Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kyumwa wa matukũ 25 mwei wa kelĩ mwaka wa 2024. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa kwambĩa mwendonĩ wa saa 3 kũsonga ũu na mbee, nĩtwoka nĩtwalika vo. Wĩsĩthĩa nĩtwatwaĩĩsye kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, nĩ na atongoi onthe nĩmavikie naku wĩ ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ ya kelĩ. Wendee na kũsyaĩĩsya na wendee na kwĩthukĩĩsya nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwakũna ĩkũmbĩ twĩ vamwe. Ũmũnthĩ, o tondũ wene kĩonĩ kwaku, twĩneenanĩsya ĩũlũ wa livoti ĩno ĩtwa NADCO. Livoti ĩno nĩtwamĩneenanĩisye mũnango vau ĩtina twamba ũkinya break, o tondũ nĩyo yambie kũkinyĩwa break, yavĩtũkĩthw'a, na ĩndĩ yu nĩvĩtũkĩthw'a vaa mbungenĩ, vaa mbungenĩ ya Senate, na mbunge nene nĩvĩtũkĩthisw'e. Na ve maũndũ kauta me nthĩnĩ wa ĩ livoti, na ĩndĩ maũndũ amwe manene na ala mũno mosisya maũndũ meũkonia ũteti nĩ ngewa sya IEBC, kũseũvw'a kwa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC, na ĩndĩ maũndũ ma ovisi wa ndongoi ya ũlei na anini make elĩ, maũndũ ma ovisi wa Prime Cabinet Secretary kana mũnene wa maminista wĩmĩwe kĩmĩao wĩkĩwe katibanĩ, katĩ wa maũndũ angĩ ala me nthĩnĩ wa ĩ livoti ĩsu. Nĩthĩwe yavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge isu syĩ ilĩ. Na yu twĩ vaa wĩsĩthĩa nĩtwaneenania twamanye what next. Nĩyavĩtũkĩthw'a, nĩkyo kĩtha kĩatĩĩa, nĩ possibilities syĩva itonya kwĩtha syĩ iatĩĩa ĩtina wa livoti ĩno kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge syelĩ. Ũsu nĩw'o ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. O naku mũsyaĩĩsya no ũkete woni waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, wambĩe na Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, page ya redio nĩ Mũtongoi FM, na nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official, na nthĩnĩ wa mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ĩkũlyo ĩnene ũmũnthĩ twĩtha twĩkũlany'a ĩ, kwa ngelekany'o, nthĩnĩ wa livoti ĩno, ovisi wa ndongoi ya ũlei waĩle ũnewa ũla waĩ namba ilĩ, kethĩwa nũũkwatĩkana tũtavikĩte ũsakũaninĩ ũla ũngĩ ũkĩte, waĩle ũnengwa ũla waĩ namba ilĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene, na nĩ Raila Odinga. Na Raila Odinga kwa ũyu tũũneena, vena, ena ĩvuso kana nĩwendee na nũkũmantha mwanya wa kũkitĩa mwene kĩvĩla wa nthĩ sya ĩlembeta ya Africa kana Africa Union Commission. Kwoou Raila nũkũkitĩa mwanya ũsu, na kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ akookwata. Twĩtha twĩmanya ĩ, twĩtha twĩkũlany'a ĩ, nũũ ũla ũtonya kwĩtha ailika nthĩnĩ wa ovisi ũsu, nũndũ Martha Karua nĩwe waĩ namba ilĩ kwa Raila, kana nĩwe running mate wa Raila Odinga. Twĩtha twĩmanya ĩ, we nake ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ethĩwa aitiĩlwa va nthĩnĩ wa masavu aa onthe makũnwa mailyĩ ũu. Kwoou ete woni waku, simũ nĩngwosa, namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ, tũma motũmani kũla na ũtavya waĩlĩte ũtũma, na ĩndĩ na wasyavika saa sya simũ, wakũna simũ, wĩtheesya wasya wa TV na redio yaku nĩ kenda twĩw'ane ũndũ vaĩlĩte. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Karibu, tũlike ĩkũmbĩnĩ, tũvose mĩsakwa. Na ĩndĩ atongoi, ti karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Asante. Vaa ve na atongoi elĩ aeni mũno, ndela ũmona mwaka ũtita namona kũu ĩkũmbĩnĩ. Ve ũngĩ vaa ndela ũmona ndĩsĩ myaka ĩlĩ kana ĩtatũ. Na ĩndĩ karibuni sana, tũtindaa vaa mũno na Mũinde. Na ĩndĩ mheshimiwa, karibu sana, ndĩsĩ ya mũthya wa ĩkũmbĩnĩ ya siasa 2022, ane 2021. Karibu sana. Likane mũsyaĩĩsya ũndũ wĩtawa. Asante, asante Erastus, na nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũnthokya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ. Nĩasya nĩ ũmwe wa mwanzilishi wa ĩkũmbĩ. Takũnaa naku ĩvinda yu waweta 2022. Yambĩĩsya o vandũ vau. Na ĩndĩ ta bomb break, tathi ũmantha re-election. Ĩla nĩtakwatie, na nĩngĩ nĩtĩendee na huduma ĩno kana wĩa wa kũthũkũma mwene nthĩ. Nyie masyĩtwa nĩtawa Stephen Nzua Mwanthi, nĩ MCA wa Ekalakala Katini Ward, na mũnini wa speaker katika mbunge ya Masakũ. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya ndyaũkethya inyw'onthe vala mwĩthukĩĩsye kana mwĩloelete kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV. Ĩĩ. Na ĩndĩ ũsu nĩ mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, na o ĩngĩ nĩwotavya nĩwe MCA wa Ekalakala Katini Ward nĩ Masinga. Ĩĩ, va kauntinĩ ya Masakũ. Ũsu nĩwe MCA mũsakũe ngalĩkonĩ ĩsu. Ĩndĩ, karibu sana. Ĩĩ, nĩ asanti, mwĩthukĩĩsya, nĩsĩ tũnaĩ nenyu wa kyumwa. Lakini mũndũ wĩthaa alika ũmũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mũinde, na nye kwitũ nĩ vaa Masakũ. Na asyanĩlĩ vaa nĩthanzĩĩtye mũsyĩ. No vaa vetawa Eveti, kwitũ kwĩtawa Eveti, Upper Kaewa. Ngalĩko syĩtawa kũndũ kwĩtawa Ĩkoleni Mĩkũinĩ. Yes. Na nasya twĩ mĩsyĩ mĩnene, twĩ mĩsyĩ Makueni na kũu Kanzokea. Kwoou, kũu nĩ ngalĩko syonthe. Lakini vaa nĩkalaa Katinye. Ndiendaa ngalĩko kw'oko kwa aka na ndiendaa ngalĩko kw'oko kwa ũme. Nĩkalaa vaa Katinye. Nĩ thaavu katĩ. Ĩĩ. Asante sana, Doctor Mwinde. Nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Na ũkwatie, twĩthaa nake vaa ĩtũtetheesya kũchambua maũndũ aya twĩthaa twĩkũna vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Na ĩndĩ mheshimiwa, karibu sana. Asante. Ĩĩ, lilikane mũsyaĩĩsya wĩtawa ata, ndwĩ mweni kũu. Ĩĩ. Nĩ wavikie savalĩ kauta, ĩndĩ kwĩ ũla wakwona ya mbee. Asante, Rastas. Nenda kwosa mwanya ũsu nĩkethye asyaĩĩsya maitũ ma Mũtongoi TV na ethukĩĩsya ma Mũtongoi FM. Na nĩmakũlye twendany'e twĩ vamwe kwa ĩvinda tũkwĩtha twĩ vano katika debate ĩla tũkwĩtha nayo mũthenya ũmũnthĩ. Nete ngethi sya kuma kwa andũ makwa ma ward ya kwa Mũtonga Kĩthumula, kũya Kitui West, na andũ ma Kitui County. Kũu nete ngethi syoo vano na family yakwa. Na nĩmakũlye twendany'e twĩ vamwe. Yes. Ũmũnthĩ twĩ vano nũndũ wa kwaka nthĩ itũ na kũlũnga ũteti witũ. Na kũka vano twĩ ũtekĩta kĩndũ kya kawaida. Yes. Na nĩngĩ ũu wasya, twendany'e mpaka tũkamine mũthya. Yes. Thank you. Asante. Na ĩndĩ nĩwamanya atongoi makwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ala twĩ namo. Nĩ kenda, nĩendaa wĩsĩthĩa nĩ wamamanya nesa, wĩũkũlya ĩkũlyo. Ndũkambĩe ũsu wĩkĩte tai, ũsu wĩ vaa yote, ũsu wĩ iliona. Saa ingĩ mwĩsaa describe guest makwa na maũndũ angĩ matethaa me sawa sawa. Kwoou nũseo ũkesĩthĩa nĩwamanya mũtongoi nĩwe wĩ vaa, ũkamanya ũya nĩ Mwanthĩ, ũkamanya ũsu nĩ Mũinde, ũkamanya ũyũ nĩ Malũki. Enda wĩsĩthĩa nĩ wĩkũlya ĩkũlyo, nĩwakũlya direct. Ti kũmbĩa ũsu ekĩte sati ĩsu ĩna matona tono. Rastas, nethĩa ndinaweta ĩsyĩtwa yakwa. Oh, yes. Ĩĩ, naneena na nolwa nĩ kũweta ĩsyĩtwa yakwa. Kwa ala matũsyaĩĩsye, nĩtawa Mheshimiwa Paul Maluki. Nĩ MCA wa vandũ vetawa kwa Mũtonga Kĩthumula, Kitui West. Kũya ya siasa mambĩtaa kĩvuti. Ĩĩ. Kya ũvuta mathĩna. Oh, yeah. Okay. Kĩvuti kya ũvuta mathĩna nĩw'o asa kwĩtwa kyama kya UDA kaunti ya Kitui. Nĩkwatĩ nĩ ũmwe katĩ wa amemba avũthũ ala masakwĩtwe na kyama kya UDA. Ti Kitui yoka, ĩlembetanĩ Ũkamba. Na ĩndĩ Mheshimiwa Nzue Mwanthĩ vaya asakwĩtwe na kyama kya Wiper. Nĩwe mũnini wa speaker mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ. Yu nĩwamamanya, tũlike ĩkũmbĩnĩ wĩsĩthĩa nĩtwasonga ĩmwe kwa ĩmwe twĩ naku, na nakwĩa mawoni maku nĩngwosa ĩkũlyo kwa atongoi no ũkamakũlya, nĩgetha ndisoma maũtũmani asu na ndiosa simũ ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩenda twambĩĩe, Mheshimiwa Nzue Mwanthĩ, twĩambĩĩa naku. Livoti ya NADCO nĩyĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa, nĩtwokie twamĩsoma, yeetwa kĩnene, twamĩneenanĩsya o ĩvinda yĩasa. Vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩtwamĩneenanĩsye o mũno. Yu nĩĩvikie mbunge, mbunge syonthe syelĩ nĩivĩtũkĩthisye. Na twĩambĩĩa, nĩenda ũkũlya ĩkũlyo, andũ aingĩ makwĩkũlya. Wasisya ovisi ũũ wa opposition leader, ovisi ũsu nĩwaĩle kwoswa nĩ ũla waĩ namba ilĩ. Twasisya ita kula ino inavĩtie sya 2022, Raila Odinga nĩwe waĩ namba ilĩ. Na yu Raila Odinga nĩvookie atw'ĩka nũkũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla wa AU, na ve na possibility nũtonya kwĩtha aithi ngalĩkonĩ ĩsu. So twĩsisya Raila Odinga akathi akakwata mwanya ũsu. Ũla waĩ namba ilĩ kwa Azimio nĩ Mwandu Martha Karua, nĩwe waĩle kũlikĩla nthĩnĩ wa mwanya ũsu wa kwoselela kĩvĩla kĩu. Na yu ĩkũlyo yũka, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa ĩsavu ĩsu yathi ũndũ iilyĩ, nũndũ 2022 Kalonzo ndaĩ nthĩnĩ wa ballot, na tiwe waĩ namba ilĩ, e vau ĩtina, vai vandũ wonekaa. Yu kwĩ ala meũkũlya, ĩsavu ĩsu ĩkathi ũu, Mũkamba, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa matrix ĩsu, ethĩwa atiĩlwa va? Nũseo, Bwana Erastus, nenda kwasya, mbee ripoti ya NADCO nĩ ripoti nzeo. Ta Kenya, nĩtũmĩtĩkĩlĩte, na no twende ĩimplementewe. Kĩla kĩvo ithyĩ ta ma Wiper na Azimio, Focus yitũ yĩ syĩndũnĩ tofauti. Issue mũno ti ũla ũkũtw'ĩka official opposition leader kwa oyuyu no. Kĩmĩao no tũkũ understand ũla ũtonya ũlika. Lakini ithyĩ yetho yitũ kana akili sitũ syĩ ũndũ tũũvika ũsumbĩnĩ. Kĩĩ kya opposition, nũndũ no tũtũaa tũholdĩte, no tũonakyo. Yu ti kyo kĩ akilinĩ sitũ na ti kyo tũũmantha. Ithyĩ akilinĩ sitũ nĩ kũmantha ũsumbĩ wa vaa 2027. Kwoou twĩĩmbwa na issue mũno ya ũla ũkwĩkalaa oyu nũ, no kũlika ovisinĩ, ũla already twĩ o naw'o. Na nĩtĩsĩ ũla wĩ ĩũlũ nũ. Kwoou ithyĩ metho maitũ mũno me tĩĩka reforms ata, IEBC ĩconstitutiwa ata, nĩkwĩtha yĩtĩkĩlĩkĩte nĩ ithyonthe, nĩ kenda twavika 2027 kwĩthe na free and fair elections. Nũndũ kĩvĩla nĩtĩkwosa wĩthĩe, lakini yu nĩ kenda twose mĩtalatala ĩla ĩkũlĩwa down, nĩyo important. Ũla ũtonya ũlika ovisinĩ kwa oyu kwa ta Azimio tũina thĩna nake. Nũndũ ovisi ũla ũtonya kwĩtha wĩvo wa creatiwa, wĩtha wĩ ovisi wa opposition. Na kĩvĩla kya opposition nĩtwĩthĩĩtwe twĩkalĩte for quite some time. But kĩĩ nĩ kĩvĩla kĩthwa kĩmĩwe kĩmĩao, nĩ kĩvĩla kwĩthĩa kĩtambũlĩkana kĩvĩla funded. Lakini ithyĩ metho maitũ tũmai vaa vakuvĩ. Ithyĩ tĩsyaĩtye ngolunĩ. Ne ngolunĩ vaa 2027. Mũno nũndũ vatialwa myaka ĩlĩ. Tĩsyaĩtye ngolunĩ, ne ngolunĩ vaa 2027. Syo nĩtũkwĩtĩkĩlana na mĩtalatala na mĩvango. Nũndũ nĩyo interest yitũ wĩthĩe mĩvango nĩ mĩseo. Wĩthĩe nĩ kwasakũanwa, kwĩsakũanwa kwa mĩsingi, kwa nzĩa nzeo. Vai ũsyoka kwĩtha na makũlyo maũndũ kũnasakũaniwe. Na kana ũla ũnaĩ mũvũthya wa vilingi nũũ, isu syĩndũ ila tũkwete kwĩkũlya mũno ta Azimio. Kenda wĩthĩe twĩ na roadmap ya vau 2027, na metho maitũ me vau. Inyuĩ ta Wiper no mũ propose kana mũkendekethya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ona etha tiwe official opposition leader, ethe e deputy, nũndũ kwĩanana na livoti ĩno nĩvanenganĩtwe myanya ĩlĩ ya deputy, nũndũ weasya inyuĩ mũsyaĩtye mbee. Kũu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka no mũ propose akatw'ĩka deputy official opposition. Ve vata? Ketha nĩ position ĩkumĩla, kũi mũndũ ũtonya kũlea akasya ndosa. Tondũ ve Martha Karua, vena position isu ingĩ ilĩ, lakini ona ũsyaĩtye timelines as at now, twĩ 2024 mwei wa kelĩ. Report ĩĩ yĩithi through process yonthe yayo ĩkakavũke. I can tell you ĩkemba yĩ late 2025. 2026, kĩla mũndũ aketha ground taimantha kĩvĩla. Na ti 2026, ona earlier. Kũu nĩkĩtonyetha kĩte nĩ important mũno ta kũsisya vaa 2027. Ndĩ vaasa, yĩ vakuvĩ. Ndimina naku Mheshimiwa Mwanthi. Livoti ĩno, ona yavĩtũkĩthw'a, nĩkwĩtha na ũunĩko kwa mwene nthĩ. Yĩtha na ũunĩko mwaũ nũndũ wasya nĩ nzeo. Ũyambĩa waisye nĩ livoti nzeo. Yĩtha na ũunĩko mwaũ kwa mwene nthĩ? Kĩndũ kya mbee nthĩnĩ wa report ĩsu kĩla important na tĩthĩtwe tũineenanĩsya nĩ issue ya cost of living. Cost of living nĩ ĩmwe ya agenda ila tũnanengete kĩpaumbele andũ ma Azimio, kana cost of living no mpaka ĩsiw'e, ĩkonsindwe, ĩtheew'e. Kĩndũ kya mbee wĩthĩe mwene nthĩ nĩwatonya kwĩkala maisha bearable. Maisha ũkũtonya kwĩlĩla mesanĩ. Ĩsu nĩyo agenda namba ĩmwe, na nĩyo ya mwene nthĩ mũno, number one. Number two nĩ issue ĩsu ya constitution ya IEBC commissioners, nũndũ yĩsaũw'a. Nũndũ nayo saa ingĩ nĩyũkaa kwĩtha ĩla mwene nthĩ wathi akũna kura na kwĩtha kwĩna issues sya ũndũ kũsakũaniwe, no ya affect ya mwene nthĩ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Ĩla andũ meũkosya kwambĩsya ũthi streetinĩ, kwambĩsya ũthi Supreme Court, ti kĩndũ kyaĩlĩte kwĩtha twĩthaa nakyo kĩla ĩvinda. Nĩ kĩndũ kyaĩlĩte kũandresiwa. Na nĩasya report ya NADCO nĩ addressĩte kyu nesa. Kwoou ĩsu no namba ya kelĩ katika agenda ila syĩ nthĩnĩ wa report ĩsu. Okay. Syũtetheesya mwene nthĩ. To address, which is very immediate, issue ya cost of living. Nũndũ cost of living nĩyĩthĩĩtwe yĩ ĩũlũ mũno. Ĩĩ, lakini wasya nzĩa ila syanenganiwe sya recommendation nthĩnĩ wa ĩ livoti, nũkwona syĩtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Nũndũ kwĩanana na Azimio na party leader waku Kalonzo Musyoka nĩwĩthĩĩtwe kwa ĩvinda yingĩ ayasya kana kĩla mendaa mo ta Azimio nĩ kũtheesya kwa ngalama ya mĩkalĩle. Ĩndĩ Kenya Kwanza malea kwĩthukĩĩsya, manengane recommendation sya kũtilwa kwa travel budget, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Isu nũkwona sya address issue ĩno ya cost of living nthĩnĩ wa NACTRA? Kũtila cost ya travel nĩ mbesa nini. 30% ti mbesa sitonya kũtw'ĩka no isenzye ngalama ya mwene nthĩ. Kũ livoti ĩno na no ũtheesye ngalama ya foreign travels, no ũmĩtheesye, no yambatya koti, kwoou no yĩthĩe yakĩtwa punish mwene nthĩ zaidi. Okay. Kwoou ithyĩ tĩ stick issue ya syĩndũ ila twanenganĩte sya tax ya mauta, pe syĩndũ several ila sinenganĩtwe katika report isu nĩ Azimio. Syĩndũ isu nosyo no mpaka siatĩwe syo. Nũndũ nosyo nzĩa ila itonya kũtheesya cost ya mauta, ya mwaki. No mpaka sitheew'e nĩ kenda mwene nthĩ a feel. Na no nzĩa ĩmwe ya ũtetheesya nĩ silikalĩ ĩla yĩvo ya Kenya Kwanza, noyo nzĩa ya ũtetheesya ground kũ soften. Tondũ as at now, ground nĩ yĩna vinya nĩ kũema. Nũndũ wa kwĩthĩa ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ kwa kĩla mũndũ. No nzĩa ya ũtetheesya omo wĩthĩe no matonye kũtongosya. Okay. Nũndũ ũndũ vailye yu nĩ vathũku. Okay. Vathũkĩtwe nũndũ wa cost of living, ĩla ithyĩ Azimio tũũngamĩte nayo, tũkũ insist kana recommendations isu sitũ still stands. Kana nosyo tũsyaĩĩsye syĩ implementiwa. Ĩĩ, lakini nĩmavĩtũkĩthisye vate kwĩkwa any recommendation, nĩmavĩtũkĩthisye ili ũndũ yavĩtũkĩthĩtw'e ithi. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Nzulu Ng'anthi. Maluke, Mheshimiwa. Yes. Twĩ ngalĩkonĩ ya kwaku. Inyu ma ngalĩko ya silikalĩ, kwa ĩvinda yĩasa, ndithukĩĩsya atongoi amwe nĩmaleanaa mũno na livoti ĩsu, na mpaka DP Rigathi Gachagua akasya vaa vai kĩndũ kĩkauma nthĩnĩ wa ũneenany'a ũyũ. Na ĩno yu nĩvĩtũkĩthiwe, na twasya maũndũ ala mevo. Nĩwew'a Mheshimiwa Nzube Mwanthi vaa asya, mo ta Wiper mesyaĩĩsye mũno ngewa ii ivĩla, sijui kyaũ, masyaĩtye vaaya mbee ngolunĩ 2027, kũlika State House. Twasye yu Raila Odinga kwa ngelekany'o nĩwathi AU. Nĩvatiwa Mheshimiwa Karua, Mheshimiwa Kalonzo, no twĩsĩ kana Karua nĩwe namba ilĩ o tondũ netha ndiweta. Mheshimiwa Kalonzo wona atona ũtilwa va masavunĩ asu na mbaĩ ya Mũkamba? Eka nambe kwasya nĩ mũvea mũno nũndũ wa ĩkũlyo ĩsu. Andavye Akamba onthe ala matũsisye Ũkamba, Ilovi na kũla kũngĩ. Number one, Raila Odinga nde vata na Akamba. Na nũmavũthĩtye. Na akĩtaa ũma take for granted. Nyie nĩthĩle nĩ supporter wa Raila kuma 2013 mpaka 2020. Ndiamũsupportia nũndũ ũndũ ũngĩ, namũsupportia no ũndũ twĩ na wĩkwatyo mũno na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kuma 07. Ĩla waũngamie president, tweesĩ ĩ dream nũkũendeea na ũmĩchase. Lakini kuma ĩla wakwatanie na Raila, nĩ ta wamũkũnie ĩla ĩtwa mbindu. Na wethĩa nĩwamba kũũngamya aspirations syake. Ali 2013, na nenda kũtavya Akamba. Na ndiĩsa kwĩw'a, ona ndiĩsa ũmena Mũkamba mwenzangu. Na tũkethĩa na Mũkamba mũsumbĩ, ona ethĩa ndiũthi State House, nĩthĩwa ndiwa mũyo ndiasya ũsu nĩ wa kwitũ. Lakini nenda kũkuelezea ali, sisya Raila. Raila kĩla election, ame approach ya different players, different coalitions. 2013, I mean 2007, ongamie na ODM. Nao vaĩ na Pentagon. Meĩ na Najib Balala, William Ruto, all those things. 2013, ame approach. Nenda kũmanye kana nenda kũmanya marriage ya Raila na Kalonzo yaĩ marriage ya convenience. Nũndũ yaĩ ya andũ methĩte mashare similar ideology. If you remember, then ũlikana nesa, between 07 2012, Raila e prime minister na Kalonzo e vice president. Vandũ mavikie, wĩthĩa Raila na katiba kasĩtye clearly kana leader of, kana ũla ũthĩa atongoesye business, house, I mean government business katika National Assembly, aile kwĩtha ne vice president. Lakini Raila a claim kana ta prime minister no aile kwĩthĩa atongoesye. Na wethĩa mũndũ ũla waatĩĩa ĩvinda ĩsu, in fact, then we remember 2007, Akamba mayakũnĩa Raila. Makũnie Kalonzo. Na tweewaa kwanza anybody kwasina Raila, asina na Bilondo, etau, in quotes. 2013 twoka CORD. Twethĩa na core principles atatũ, Kalonzo, Moses Wetangula, na Raila. Na Kalonzo atw'ĩka nĩwe running mate wa Raila. Nĩndũmanya kana Kalonzo akyũka ũlika vaa aumĩte kwa ĩla ĩtawa G7. Ĩĩ ĩsyo sovya serikali. Maĩ G7 ya Uhuru, ĩla mavoie na mavika vala Gen Z onene vaa Masakũ. Kyekalondu kyekalile. The agreement was Raila atwĩ a run once. Asinda president, kana ndanasinda 2020, 2017, oka ũtũnga w'oko, a support Kalonzo ta presidential candidate. Okay. Now, 2017, na ĩvinda ĩsu 2013, Musalia was a presidential candidate. You ete somebody is on board, Musalia Mudavadi, na tuma kwa CORD, twoka NASA. NASA. Yu twasenzya ĩla agreement twĩ nayo ya CORD, ĩla ĩkwasya Raila aile kũsupport Kalonzo. Twoka Azimio, new players, na twasenzya arithmetic. Sawa sawa. Kalonzo atw'ĩka running mate ĩngĩ wa Raila. Now twĩ 2022. Twoka Azimio. Yasenzya yauma NASA. NASA, yoka Azimio, new players met on board, twete Uhuru na other players na Martha Karua. Nau Martha Karua, nĩvo ngwendaa kwony'a Mũkamba nĩkĩ Raila ũte vata na Akamba. Martha Karua atena single MP kana MCA Kenya mzima, atw'ĩka nĩwe running mate wa Raila. Okay, ĩ point yaku yĩ vayu. Yu nendaa kwasya lĩ, ona ũkatw'ĩka Raila nde katika that matrix. Katika arrangement ĩla yaĩ vo, Kalonzo vati vandũ wapia katika lineup ĩsu. Ti sawa sawa. Na ũkathea nũsĩte nesa, kwa Raila atembeaa mũno more closely na Wycliffe Oparanya. Ũla nĩ deputy party leader deputy party leader wa ODM. Yes. Eno tavya Akamba twĩ vano, ũndũ mheshimiwa wasya, kana approach ona mesiĩtye mwaka ũno na ũsu ũngĩ, masiĩtye implementation to the letter na kwĩtya kĩvĩla kya president. Enda kũtesya vano, Erastus na deputy speaker wa Masakũ, kana 2027, vaikethĩa coalition ĩtawa Azimio. You can take it, you can bank it, or go away with it. Lakini vaikethĩa na Azimio. Ĩkũlyo ya nyie mwene ta mũndũ, nĩthĩte nĩ against this NADCO report. Nĩ ũndũ wa kwĩthĩa syĩndũ ila andũ maandamana na andũ moawa, andũ mananga biashara, manenea cost of living. Lakini report ĩla nĩsĩ vua vai cost of living ĩnokie ta OB. Mambie. But Azimio nĩmendekethisye na wesa ĩthĩa ngalĩko ya serikali nĩ ya kũlea. It doesn't matter, nũndũ no malonje monthe. Na ĩkĩnenganwe report yanenganiwe nĩ Kimani Ichung'wah Kalonzo. Na Kalonzo Musyoka. Yes. Na vai mũndũ wanenganĩte, ĩla mũnengane report ava makĩlea, vethĩaa na ĩla minority opinion. Tũkasya ĩ, okay, majority maisyonaa, lakini ona ĩla ĩvinda Supreme Court ĩkũmake ruling, I remember 20, was it 2017? Veĩ na ruling, lakini veĩ na minority report. Ĩkwasya ithyĩ twaleana nũndũ wa ABCD. Okay. Na ithyĩ twetĩkĩla nũndũ wa kĩno, ti sawa sawa. Ũketha twĩneenea lĩ, nyie nĩ MCA wa vandũ vetawa kwa Mũtonga. Mheshimiwa nĩ vandũ vetawa Kalakala. Syĩndũ ila manavĩtũkĩsye vano, mananeenee MPs, senators, na governors. Lakini MCA, twĩnanengwe nyamũ ĩtawa Ward Development Fund. Na ĩsu nĩyo kĩo. Ĩla tũkwenda ĩ devolution ĩlikwa mashinani, nĩ Ward Development Fund imbwe anchored into the constitution. Ũketha twambĩĩe vu kĩndũ kya mbee. Ta NGCDF. Yes, ta NGCDF. Ũndũ ĩsukumĩtwe. Ũndũ ĩsukumĩtwe. Itũ ĩnatwĩkie ĩkavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ta statute. Yes. Kũu ambunge, na vai mũmbunge wĩ vata na MCA. All MPs, most of them methĩaa against MCAs. Nũndũ ũno nĩ MCA wa Masinga sub county. Ĩla wanenge MCA vinya, oneke endee na ũthũkũma andũ make, ate kũthi kwina kũthaitha governor, MP feel threatened. Na ndekwenda enda MCA, no wonder most of MCAs menũkaa mũsyĩ na mheshimiwa nĩ congratulations nũndũ wa kumba re-elected. Most of MCAs makĩtaa kwĩnũka nũndũ you either dance the tune of the governor, kana wĩnũke. Ti sawa sawa. Ũketha twasya nĩnekĩie kĩu, twĩtha tũkyasya ĩna ve vandũ twendete. Lakini without kĩndũ kya mũthemba ũsu, Ta MCAs ma Kenya, regardless wa kyama kĩva, twaĩle kwasya this thing is null and void. Okay. Lakini nasya katika hii matrix, mpaka twĩka Raila tiwe, aumya ũla mwĩtawa Opiyo Wandanyi. Masya, masenjo arrangement o vau. Wiper no metĩkĩle mathaũkae second kana third fiddle kwa ODM. Kũu ndikuelewa nĩ kana Wiper yaĩle kwĩ associate na ODM, ketha nĩmeenda kũsonga na mbee. Nũndũ wĩasya methaa, makethaa second or third. Mekesa kwĩtha front. Nenda kũtavya lĩ, Kalonzo nĩtũmwendete mũno. 2018 ĩla Raila maendie katika handshake na Uhuru, ĩ na opportunity nzeo mũno ya kwĩ rebrand. Nũndũ opposition no ũ offer checks and balances to the government. Na nĩwe become a voice of reason for the Kenyans. Nũndũ kuma 2018 mpaka twakũkũna kura, kwĩthĩa na opposition. No wonder President William Ruto wambĩĩe kũ play opposition within the government. Okay. Which shouldn't happen. Okay, asante. Mwinde, nĩwethukĩĩsya atongoi asu ĩũlũ wa ĩkũlyo ĩsu yakwa, na twĩũka ngalĩkonĩ ya kwaku ta wĩ mũtaalamu, ta wĩthĩĩtwe wĩsyaĩĩsya maũndũ aa. Na twĩona naku vaa twĩneenea ĩũlũ wa livoti ĩno. Lakini ĩsu nĩvikie stage ĩsu. Wĩona ata, what next? Kwa mwĩthukĩĩsya, eka nasye kĩndũ kya mbee, kwa mwene nthĩ ũla wa kawaida, ũla nĩwe wĩtawa hustler. Nĩasya, nandiko ĩkĩtie ũmũkonĩ. Kũmũkonĩ? Ĩĩ, ĩkĩtie ũkonĩ mwene nthĩ. Na eka nĩelesye nĩkĩ. Kĩndũ kya mbee nĩasya kĩla kyatumie task force ĩsu kũtw'ĩkĩthw'a yaĩ ĩla twetaa protest kana ĩla kwaĩ maandamano. Yes, yes. Na kĩini kĩnene kya maandamano kyaĩ kya cost of living, kana ngalama ya mĩkalĩle. Na wasisya ripoti ĩla ĩvĩtũkĩthĩtw'e eyo, nĩasya kyumwanĩ kĩĩ? Wa kana. Wa kana. Yes. Nĩasya yu ngalama ya mĩkalĩle tũyũka ũmina ũneenanĩsya ũsu, yayasyokie ĩtina. Na komiti ĩsu kana nzama ĩsu yenenga wĩa ũte wayo. Kwoou andũ ala makwie, pengine makwie o mana. Nũndũ kĩla makwĩaa tikyo kĩvikĩie mwene nthĩ. Kwoou nĩ kĩoo kĩnene kwa mwene nthĩ ya kawaida, nũndũ vai kĩndũ kũkwata nandiko. Kya kelĩ, nĩasya syĩndũ isu tũũneenanĩsya sya ĩno twĩta official opposition, kĩvĩla kĩĩ kya prime cabinet secretary. Yes. Pe kĩndũ kĩĩ kya kwambatya kĩla kĩnandũ kya NGCF, kya NGAAF, affirmative action, na kĩngĩ kya kĩũcreatiwa kya Senate. Nĩasya wasya syĩndũ isu, pai nzĩa syĩsa ũvĩtũkĩthw'a kwĩsĩla nzamanĩ ĩsu ya NADCO. Nũndũ kĩkatiba, nzama ĩsu yaendie yambĩsya kũsũngĩa makũlyo ma katiba pengine. Na nĩkyo ũkĩw'a maloya maikũlya, nzama ĩno yasakuĩtwe yĩke kĩndũ kyu. Na wasya katiba kaitũ, pe syĩndũ nĩ lasima iende ikavike referendum, nĩ kenda ivĩndũke. Ta yu kũete kĩvĩla kya opposition, kĩyĩsĩla kwĩsĩla nzamanĩ ya mbunge. Kĩsĩla mbunge. Vai ũndũ kĩsĩla mbunge. Vai kĩndũ kĩsĩla nzamanĩ ya mbunge. Nũndũ ĩsu ĩthũ ivĩndũa muundo wa silikalĩ. Kũete ovisi wa prime cabinet secretary, wĩtha ũivĩndũa muundo wa silikalĩ. Na makũlyo asu nĩ makũlyo maĩlĩte ũsũngĩwa nĩ mwene nthĩ we mwene kwĩsĩla kwa referendum. Kĩla kyatuma nĩweta ngewa ya NGCF na ĩno ya affirmative action na ya Senate. Nĩasya aa na ateti. Lakini ateti aa nĩmakelete kũsisya report ya Supreme Court. Nĩasya ĩkũlyo ĩĩ ya NGCF nĩyaendie kotinĩ, Supreme Court. Na ruling ĩsu yanenganiwe vatialĩte nĩasya mwei ũmwe, kyumwa sya mwiso sya election. Yes. Na kũvika ona ũmũnthĩ vayaĩ mũndũ aesa yu petition ripoti ĩsu ĩvĩndũke. Na kwa woni wa koti ũla mũnene Kenya, nĩmaisye ateti maĩlĩte kwĩthĩwa maikwatana na mbesa sya maendeeo. Na kwatw'ĩka mbesa ii sya NGCF syatw'ĩka syĩkaa wĩa wa counties. Nũndũ NGCF nĩ ya wĩa wa community. Na kwa woni wa koti ũsu waisye wĩa wa community, kana project ila iũkwata community, nĩ project sya devolution. Nũndũ ĩkũlyo ĩmwe ya ivu yaĩ kana project ila syĩkawa nĩ NGCF mbingĩ nĩ project sya devolved government. Kwoou yu court ya ĩkũlyo yaĩ kana NGCF nĩ interfere na devolution. Nũndũ ve mawĩa ma silikalĩ nene na mawĩa ma silikalĩ sya mũtiũko. Yes. Kwoou kwa ruling ĩsu kũvika ona ũmũnthĩ yaĩ kana syĩndũ ii, project ii syĩkawa na nĩ inandũ ii syĩ mbungenĩ. Yĩthe yĩ ya Senate, yĩthe yĩ ya National Assembly. Ona ii mheshimiwa ũkũweta, court yaisye mũndũ w'onthe mũnyuve, ona etha role yake nĩ superficial. Na superficial nĩ kwĩthĩwa masyaa maivo, makĩtaa kũ oversight me vaa ũte, lakini twĩsĩ methaa kwavo. Kwoou court yaisye ona kwĩthĩwa mũndũ mũsakũe wĩa wake vu nĩ superficial, vai ũndũ ũngĩsa kũinterpretiwa nĩ conflict of interest. Nũndũ nĩmo malĩtha makwĩtha mai oversight mbesa isu. Kwoou nĩasya ĩla kĩndũ kyu kĩu, nĩasya nũndũ ĩtembĩtĩthye, vai mũndũ ĩkotinĩ. Nũndũ ĩkotinĩ nĩla yĩtawa kũ on preempting. Kwoou yu yavĩtũkĩthw'a yambĩthya ũkweta structure. Nĩw'o ũkwona makũlyo asu makũlw'a. Nũndũ Supreme Court Kwoou twĩ tene, twĩ tene, ona ĩtina wa mbunge vai kĩndũ, vai kĩndũ ĩkotinĩ nũndũ wakyo. Na ona syĩndũ isu andũ yasya sya structure ya silikalĩ. Yes. Yu ivata yu kotinĩ nũndũ vai process inesa kwĩkwa formal, ũtonya yu challenge kotinĩ. Kwoou nĩasya wasya makũlyo ala mavĩtũkĩthiw'e vu, kwa mwene nthĩ ndũkethĩwe na wia. Vai mũndũ kũtw'ĩka official position kũtakonĩtwe kula. Kĩndũ kĩĩ kya ũvĩndũa silikalĩ kĩitonyeka. Ripoti ĩsu yaenda ĩla nzĩa ya BBI yaelekela vu. Nũndũ ĩla kwĩsa kũtw'ĩka nĩ kũformaliziwa, nĩw'o yu andũ mekũi makũlyo makũlyo. Na vai nzĩa, na wasisya vai o involvement ya president. Na wasisya BBI kwatw'ĩkie mũsumbĩ, ona kau nĩ mwene nthĩ, ena right sya citizen. Nĩkwatw'ĩkie mũsumbĩ ti mũndũ wa kawaida. Kwoou ĩla wa get involved in a process, ndĩsa ũtw'ĩkĩthw'a nĩ ya initiative ya mwene nthĩ. Pe kyano kĩla kĩnenganĩtwe kya mbunge, pe syĩndũ itonya ũvĩndũlwa kwĩsĩla kamitinĩ ya mbunge. Lakini syĩndũ ila syaĩlĩte ũvĩndũwa kwĩsĩla kamitinĩ sya mbunge, ti syĩndũ iũvĩndũa structure. Kaa ikũinterfere na ala makũlyo manene matiĩwe mwene nthĩ. Nũndũ katiba kaitũ kaĩtye, vinya w'onthe nĩ wa mwene nthĩ. Na etha ve kĩndũ kĩtonya ũvĩndũa, kyaĩlĩte kũvĩndũa kwĩanana na vinya ũla ũnenganĩtwe nĩ katiba. Yes. Kwoou ĩkũlyo yĩla ĩnene yĩsa kwĩthĩwa yĩisũngĩwa kotinĩ, twaendeea, nĩ kana nzama ĩsu ya NADCO yĩ na uwezo wa ũrecommend constitutional amendments isu. Kwoou kĩu nĩ ĩkũlyo yĩsa ũtw'ĩka nĩyĩsa kũsũngĩwa. Na yĩla yĩkũsa ũsũngĩwa kĩ kotinĩ, ndikwona yĩisũngĩwa tũtavikĩte mwendo wa elections. Ĩkũlyo lĩngĩ nene, na nĩyo tũkũlany'a, Kalonzo aiva? Yes. Nĩnaisye vaa, na nĩasya ĩla ĩngĩ twaneenea vaa, nĩnaisye twĩsũvĩanĩe na nzama ĩsu ya NADCO. Nũndũ nĩkwĩthĩwa ĩvinda ĩsu twaneenanĩasya ĩtina wake kũnengwa atongoesye ngalĩko ya Azimio. Ĩĩ, na naisye ve mũisyo mũnene we mwene kũtongoesya nzama ĩsu. Nũndũ ĩla watw'ĩka mũtongoi wĩ ĩũlũ mũno, ve syĩndũ ũtaĩthe ũlikĩlĩlwa nasyo. Nĩasya yu kwa mũtongoi wa ODM, Raila, ũla ũtwĩe mũtongoi wa Azimio. Nĩasya nĩtũkwona nĩwathũkĩie. Na kampeni syake ndanamba sya kwathũkĩa kabisa. Nĩwathũkie. Nĩtũwene yu, na nĩtwonie asyoka Germany ambĩsya kũisyoka kũlona isukulu, sui nini. Kũmini akwete kwĩyũmbanĩsya AU. Kwoou yu focus yake na concentration yake ndĩthĩwa ripoti ya NADCO. Nũndũ kĩndũ kya mbee, na ĩna ĩngĩ tũnawetie vaa, naisye nũseo Raila kũi nzamanĩ ya AU. Lakini aithi nzamanĩ ya AU, no nginya akwate sponsorship ya nthĩ yake. Kwoou yu Kenya ĩkalea ũmũsupport, na mũsumbĩ, Mheshimiwa Ruto akalea ũmũsupport, yĩthĩwa yamumya nzeve katika kwĩtya kĩvĩla kyake. Nĩtũkĩte tũneene Kwoou yu, wa AU. Ĩĩ, kwoou yu we yu, katika maũndũ ma NADCO. Ũyasya we ndekw'o. Ndevo. Na etha nũkwenda kĩvĩla kya AU, vai nzĩa eatĩĩa maũndũ ma NADCO. Nũndũ no nginya yu ambĩĩsye kũalign na silikalĩ. Nĩkenda ĩmũsponsor, na ĩmũsupport, na ĩmũkambĩinĩĩsya. Nĩkenda akwate kĩvĩla kyu. Nĩtwonie, nĩtũkwĩw'a ve nzama ĩseũvĩtw'e yu. Nĩvo tũkĩte. Ambĩĩsye ka lobbying. Yes. Kwoou technically, Raila nde katika NADCO. Okay. Kwoou yu, burden ya NADCO yĩlĩlwa Mheshimiwa Kalonzo. Mheshimiwa Kalonzo. Na NADCO yu vandũ yĩthi. Kwoou kĩla ndonya kũ advise mheshimiwa ĩla meikala nthĩ, mamanthe ũndũ meũmbrand Kalonzo aumanwe na NADCO. Nĩkenda embrand na imyathũkĩa, nũndũ nĩ kũmũmina. Yeah. Na vai vandũ yendete oyu. Ĩĩ. Kũu itũ. Mheshimiwa, ũyozelela vau nĩ kenda nĩkũlye kũlya ĩla next. Ve vata Mheshimiwa Kalonzo evetengane na NADCO ũndũ Mũindi vaa ũkwasya. Na nĩwe watongoesye timu ya Azimio. Pai ũndũ mũndũ ũsyaa kĩndũ na ayĩkya. Yu ngewa yaku nũthela na kana nũĩka ata. Isu yo ndũkũ apply. Ũseo ũla wĩvo nĩ kana ĩ NADCO nĩwe mwene. Na nyie to me, nĩ roadmap, nĩ route nzeo kwake. Ekwatanie nayo. Kwaĩle kwĩ align nayo. E align nayo. Yĩilye ũndũ yĩilye. Ve ĩvinda ĩmwe nonie Ruto alea katiba intentionally. Nĩ kenda atw'ĩke we nde ĩ nako. So, issue ya NADCO nĩ mwana wa Kalonzo. Na no mpaka ake associate nake. Kya kelĩ no nĩwe vandũ new'a nani alũa kidogo. Mũinde kana Mũinde. Ũndũ wa process ya NADCO ũndũ yaĩlĩte kũthi. Nĩngwĩtĩkĩla kana yaĩlĩte kwĩsĩla katika ka referendum. Syĩndũ imwe. Syĩndũ imwe, ve syĩndũ syĩ vau syaĩlĩte kwĩsĩla katika referendum. Na immediately syĩndũ isu syesĩla katika referendum, do you need ruling ĩla ya Supreme Court? Ona yĩmba ya nullify. Na the reason as to why report ĩno yaĩlĩte kwĩsĩlw'a katika referendum, nũndũ wa kĩu kyaruliwe nĩ Supreme Court. Kũu ĩkesĩla referendum na yĩvĩtũka. Yu wĩa wa Supreme Court wĩthaa wĩ kũinterpret katiba kala kevo. Na katiba ĩ process yako ĩketha yo correct. Ĩla tũatĩĩie tũyũka kwĩka those amendments, including NGCDF. Ikesĩla vu na iapproviwa mwene nthĩ. Kĩla Supreme yavĩtũkisye kĩtha kyatw'ĩka null and void. Kwoou yĩtha yĩmini yu, nao ĩ Supreme yĩ align na kĩla kĩkiwe katibanĩ. Kwoou twĩtĩkĩlane kana nĩ possible kana kũalign, kũseũvya kĩu yu kĩla kĩvo kĩranĩao, yu kĩtawa NGCDF, nĩkyo kyaleilwe nĩ Supreme. Kwĩanana ũndũ kĩformulatĩtwe. Lakini kĩkaankiwa katika katiba kaitũ, kĩtha yembwa yĩ legal. Yes. Na Supreme ibidi yĩ align nũndũ yatĩaa ĩ constitution ĩla ĩseũvĩtw'e. Okay. Ĩĩ. Minia, minia. Kwoou kĩndũ kĩla kĩngĩ ti, kĩla ngwendaa matave nĩ kana ndisa nĩmethĩtwe, kana nĩmethĩtwe masyaĩĩsye movement sya party leader witũ, Kalonzo wa Musyoka of late. O yu ti you need endorsement. Ti you need endorsement kuma kwĩ mũndũ. Ti need kana ti thoosya brand Kalonzo wa Musyoka. Aendosĩtwe kana ataendosĩtwe. Na ona story ĩsu ya endorsement, twĩ vaasa. Na nenda ũsisye no isu ũkone, ti no syaĩtye. Kana yu tina route yitũ. Ndikwona vandũ taseleiwe, nũndũ kĩla ĩvinda yũkaa na mindo yayo. Mheshimiwa nĩwia ya ngewa ya Raila, roadmap yake ya ODM, NASA, Azimio. Lakini ona ũkasisya ona mwangi ma opposition, isu no route ĩla yatũmĩkie 07, kwokĩtwe PNU, 2013 twoka na Jubilee, 2017 moka, no, sorry, 2013 mokĩte na TNA. Na TNA. TNA. 2017 yoka Jubilee. Jubilee. 2022 manokie na kũnokie UDA. Kwoou isu no, isu yĩthaa o yĩo nzĩa, but the players methaa me all the same. Players no ala, lakini ĩsyĩtwa yũke yĩngĩ. So, 2027 nĩ kũlea kũka na ĩsyĩtwa yĩtawa Azimio, ti kũmaanisha players syĩtha syĩvo. Players siketha syovo, ĩsyĩtwa no yĩsenzie, that one I admit, lakini isu ti big deal. Ona yo UDA nĩ sure 2027, kũka kĩndũ kĩtawa UDA. I can as well assure him. Kũiketha kĩndũ kĩtawa UDA 2027. Okay. Ũkoko ĩsyĩtwa yĩngĩ. Ve kĩndũ waweta wasya, ve endorsement inete vo, mwasya inyu mwĩsyaĩtye mũno endorsement. Nĩ kũmaanisha kana inyuĩ ta Wiper, mwĩkwenda Raila kwao, yani, ti nginya mũketha na Raila. No, in fact, ti nginya. Ti nginya. Kĩla kĩvo nĩtwĩsĩ ithyonthe. Kũu inyu nĩmwambie kwĩvanga mwĩ nyoka ta Wiper. Ithyĩ twendete, nĩ twendete ta Wiper. Nĩtwĩsĩ twendete ti Azimio. Lakini wĩsĩ ve kĩndũ kyalikile andũ, nekyo twenda kyume akilinĩ syoo. Sya kana Raila nũkasya Kalonzo nĩwe. It is too early. Tĩseũvya nzĩa yitũ. So, nĩtũseũvya nzĩa. Atĩseũvya brand. Na naku ĩkala ũsyaĩtye. Nake, ona entha nĩwĩsĩ mĩkutano ĩla yĩ ĩtina, ũndũ yĩthĩĩtwe yĩilye. No mpaka atĩseũvye brand yĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Na tĩina wia, nĩwĩsĩ andũ nĩmeũvũthya, angĩ mone tita Mũkamba tita ũtonya. Lakini nĩtĩsĩ vala tĩendete. Na vau tĩendete, natasya tĩikwenda endorsement ya ũmũnthĩ. Okay. In fact, na ndwĩw'a ndwĩsaiwa tũikũlya ĩ, tĩasya ĩ Raila atangaze Kalonzo. Atangaze, aiye. Tĩketha vau nĩ kenda ĩvinda yavika, vala ĩvinda ĩkavika. Okay. Nĩtĩsĩ kũketha na realignments. Lakini ketha syĩ entity tofauti. Entity ĩtanĩte Stephen Kalonzo wa Musyoka, entity ĩtanĩte ũla ũngĩ, nĩ kenda yu ũsumbĩ ũmanthe at that level. Thank you. Maluki. Yes. Vau kwa NADCO, nĩona mwĩna mũinde ndĩsĩ, Mheshimiwa Mwanthi vai nena, nĩona mũitheka ndĩsĩ, mwe mwĩasya ata, lakini ũenda weta kĩu ũweta. Wethukĩsya mũinde yasya, Kalonzo aĩle kwĩvetangana, ndaĩle kwĩ align na NADCO kabisa, nake Mwanthi asya, vau nĩvo ve nzĩa. Wĩona ata? Kalonzo aya align na NADCO nũkwona aitethekea vo ĩ kana kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ yĩka ũmwanangĩa? In any case, nyie ndivika katika level ya kuadvise Kalonzo. He's very senior. Ona kĩla tũnena vaa no ethĩa atakĩkĩa maananĩ. Lakini ngenda kũtethya kĩndũ kĩmwe. This NADCO yĩkũtethya mwene nthĩ. Nenda nĩ kĩndũ kĩtotethya mwene nthĩ, na wenda kũtw'ĩka president, why should you run with it? Wĩsemba nayo kũvika at what level? Ĩ sawa sawa? Ĩla weekiwe vu nĩ Raila, amwĩkĩie vau kũmũfix. Na nambee nasya ĩ, Raila no e pretend mũno. Na nonda mheshimiwa asya ĩ, maraanĩte mekwenda endorsement mathikonĩ ma brother in law wa party leader woo wa kyama kya Wiper kũya athi. Mutula. Yes. Governor Mutula. Nĩwe wambĩe call shots. Na mambĩe remind kana Raila kana waĩle kũ endorse Kalonzo kana ma declare candidature tene, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou they are insincere. Na yu mekwasya mekwenda endorsement. Lakini nene ava no kwa ĩ, this NADCO report. Ona twasya yu nĩyo ũtembea athiũkĩte nayo, akĩneenea nayo. Cost of living, cost of living. What is, kĩla kĩũneenwa about cost of living katika this NADCO report nĩ kyaũ? Ti sawa sawa. Nenda kwasya, MPs ma opposition methĩaa me insincere na Kenyans. In fact, andũ ala maneenaa mũno kelele mwingĩ mathikonĩ na harambee na syathĩnĩ mbingĩ, mbungenĩ maineenaa. Whereas waĩle kwĩthĩa wĩthi ũlela mswada vaya mbungenĩ, na Akenya makũwatch ũkĩlela vau. Onetha mwĩna numbers. Onetha mwĩna numbers. Mũmĩe, ithyĩ tũkita, twala vala twĩ tũtonya, lakini numbers twemba prevail upon. Ndenenea mbungenĩ. Lakini kũũya ũmbanonĩ ũkwenda kuma president, nĩvo ũkuma nasĩtye, kathi ũndũ kakathi, na uma president, akũnangwa makovi, lakini kĩla wasakuiwe na andũ, athi amatetee vaa mbungenĩ. Ndanathi ũkĩneenea vu. Nũngwĩa methĩaa insincere na Kenyans, na twoka kũno tũkĩkengana, nĩ kenda andũ masye mwana ũsu enena nesa. Lakini reality nĩ, andũ nĩmolĩtwe nĩ their roles. Okay. Ve kĩndũ kwĩkũtĩe. Na nũndũ mheshimiwa ve kĩndũ anena. Kwasya kana nĩtwonete movement sya party leader. Yes, akũlya kana nĩtũsyonete. Na Meru, Embu. Ile ndo mwea, yes, nĩtũsyonete. Yes. Lakini ngũtavya kĩndũ kĩmwe lĩ. Yes, party leader wa Wiper nai parts of Eastern. It is Eastern province. Yes. Ya Eastern. In Eastern province. No, Eastern. Na but in Mount Kenya East. It doesn't matter. Ni Eastern. Na ni actually isu ni Upper Eastern, isu vena Lower Eastern. Na nye mwene nethĩawa Wiper. Nye naumie Wiper ĩla nonye nakũle mokũle. Ve ũndũ ũtonya kũlanya nyũmba ĩno ũkethĩa ĩ, nĩtwaĩ kwĩthĩa na ũnjanja mwingĩ mũno mbee wa ene. Ũkĩthĩa nĩtwasembete mũno kũkũlya lĩ. Woneke wĩ mũnjanja mũno. Nye naketie kwĩta kuma nũndũ ĩ. Twĩsĩ, no, ndiauma nĩ mũndũ, ndiauma nĩ mũndũme. Ũkĩthĩa mũndũ ĩ, maybe ena makũlyo maingĩ mũno, kana no ethĩa atũmĩtwe. Alĩ, yes, twenda kũtw'ĩka president, tũikwenda endorsement. I numbers sitũ syĩva? Na wĩa tũkethĩa na Mũkamba president, nĩw'a mũyo, ona nyie nde kĩvĩlanĩ. Lakini, Ĩsu nĩ savalĩ wake lũkasya vaketha na Mũkamba president. Exactly, yes. Mheshimiwa Kalonzo akaũngama, ũndũ Wiper mekwasya na mekũũngama, no mũkwate mbau. Enda kũtaya lĩ, ĩla tũnaũngamaa MCA ward-inĩ yakwa tũnaĩ na andũ mũonza. Kĩla andũ manena mũndũ ũnongamĩte. Ti sawa sawa. But ndwĩsa, nũndũ no twaendie sukulu ĩ. Ndũkĩtaa ũkũna kura for the sake of nĩkenda wĩthĩe wekalĩ. Nĩ need ũconvincwa mũndũ no atw'ĩke president by these numbers. No wenda ũconvince mheshimiwa nũndũ mwĩthĩaa vakuvĩ na party leader. Mbũmbano sya kũthi Embu, vala ve na Akamba maingĩ. Nũndũ nĩw'aa Senator Kĩĩo akĩneena na aka, kwani kwa Meru ko methukaa Kĩkamba, na metw'ĩka me Embu. Ende ũmea, "Nĩmũkwata Mũkamba witũ kw'oko ĩ, nĩmũkwĩkata." Yu, ĩthĩa wĩ katika wathi vala county ĩte Ũkambanĩ, lakini wathi ũmantha vala vethĩaa na Akamba maingĩ, nĩ kenda moke, nũndũ nĩ mwana witũ, ũneena na Kĩkamba, naku enda ũtw'ĩka president. Wathi Ilovi, ũmanthe vaa Pipeline, ũmbano Akamba maingĩ. Namo nĩĩlĩlĩkile ĩ. Alafu athi Mombasa, ũthi Changamwe. Alafu athi yu, party leader is making movements. Isu nĩ andũ ala, ve andũ makwĩta ũkenga party leader woo. In the name of, na ve ĩvinda President Ruto waisye, ĩla metete kĩvĩla iye Kalonzo alĩ, tũsisye twĩkathe ivĩla sitũ, tũendee kũtetheesya andũ angĩ mose ivĩla sitũ, ivĩla syoo, sorry. Ve mũndũ ũkwenda ũtw'ĩke governor, na akema kwina Ũkambanĩ, na akema akina Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nda survive. Kwoou we tayari a mislead party leader, as long as we nĩwakwata kĩvĩla. Na we party leader kũloke ũkang'okela nĩ vandũ vake. Twamina vu kĩla mũndũ asye, "Mheshimiwa, nĩwĩsĩ nĩngwakye kĩvĩla kana mbothũ kũmanga andũ ĩ, tũkambĩwe nĩ na siasa vaa twende angĩ ũ." Okay. Andũ methĩe me genuine, mamwĩai, enda Kisii, ũkũne ũmbano, nĩtha wĩthĩa andũ 20. Enda Western. Ti sawa sawa. Enda Nyanza. Na ndũkathi, nũndũ Raila nde mũnenge MP ona ũmwe athi nake ku Nyanza. Nũndũ ndaaĩsa ũmwĩtĩkĩlya kũu. Ũthi ũkũne, ona wĩmantha kansala ũmwe, na avingũe mbosi, athoe mpaka MCAs. Ona no ũmwe kana elĩ. Athoe. Kũu. Yes. Oh, yes, yes. Of course, nĩ kũraya nĩ. Siasa nĩ mbesa. Na nĩ sya president. Aũme aa mavingũe mbosi manenge party leader mbesa sya kwĩtya president. Mateo mũnenga mbesa, mamũtavye ũkweli. Mwinde, to vau kwa NADCO, ve ngewa ĩno ya IEBC, maybe we react anything else about IEBC. Na waĩtye kana, ũyambĩa waisye nĩ ĩkie kũkonia ene nthĩ. Ndũkwona vau kwa IEBC te kũtethya vanene, nũndũ waĩthukĩĩsye Mheshimiwa Nzue vaya ayambĩĩa, nũelesye ũseo wa ĩ NADCO na anguzĩa ngewa ya IEBC. Ndũkwona ĩsu ĩ plus nene mũno kwa mwene nthĩ wa kawaida? Nĩasya, mĩao ĩla yĩvo nĩ kana, na koti, nĩ koti mũnene ũnatwie. Waisye nzama ĩla yasakuiwe, yasakuiwe kĩ-mĩao. Ĩla selection panel. Ĩĩ. Ĩla ĩtongoetw'e nĩ Makanda. Ĩĩ, kwoou yu syĩndũ isu tũendesye nĩ siasa iteũtethya mwene nthĩ. Koti nĩnawetie, na yu nzama ĩsu ĩkambĩsya ũkomana. Vai mũndũ ũngama. Na ĩtũnonie nĩasya Kalonzo ona ĩtina wa NADCO kũvĩtũkĩthwa na ajumbe. Ĩĩ, tũnonie Kalonzo asya, maiũsyoka streets-inĩ ĩngĩ, memantha strategy ĩngĩ. Ethĩwa ve mũthenya ũnaneeni yu, anasya, yu mai willing kũsyoka kwa streets ĩngĩ kwĩka maandamano. Na nĩmeũmantha nzĩa ĩngĩ. Kwoou yu, twemba ũsisya mbee, nzama ya IEBC kũendeea na kwĩkala ĩte na commissioners nĩ mũisyo mũnene mũno kwa nthĩ. Kwa nthĩ. Nũndũ oyu, kũkesa kũka vacancy ya ivĩla ila nene, nthĩ ĩno yĩtha yĩ mũisyonĩ mũnene mũno, ĩla yĩtawa serious constitutional crisis. Nũndũ vai mũndũ ũngĩ wĩna ũtonyi wa kũkũnĩthya kula. Kuma ĩla nzama ĩsu yavunziwe na yavunziwe ĩla four commissioners maendie, ala angĩ mamina tamu yoo. Yu nĩyoka kũkũna karibu myaka 2 vate commissioners. Yeah. Ona yu tuwe tuyasya kwĩkwe referendum, vai commissioners meka referendum. Na commissioners nĩasya yu wasisya ũla mũtuo waĩ vo wa nzama ĩsu. Yaĩ commissioners mokae in good time. Nĩ kenda mamanye process ya elections, malani na mayĩyũmbany'a, nĩ kenda moke kũkũna election nene ta sya national elections. Kwoou ona yu tuwe ngewa ya NADCO, ĩkatw'ĩka ona ĩ referendum, vai nzama ĩkũnĩthya referendum. Na vakatw'ĩka ona nzama ĩsu nĩkũlika. Yes. Ĩmini mwĩlikya andũ na vaithela syumwa ilĩ mũvea meke national election. Election is very complicated. Na ĩtwĩsĩ kula sitũ nĩ complicated. Nũndũ mbee nĩ national, nĩ manual, nĩ electronic. Kũu twĩsĩ syĩva. Kwoou commissioners ila maendete kwĩthĩwa mevo, nĩmekwenda ĩvinda yĩanu wĩthĩe nĩmalani. Na yu meũka ũlika vate commissioner ona ũmwe ũmavundĩsye. Nũndũ yu vai commissioner ona ũmwe. Ĩĩ, vatingwa kabisa. Kwoou yĩ mean commissioners meũka ĩtha me eũ pyũ onthe, kuma chairman mpaka nthĩ. Kwoou yu meũka ũlila na secretariat. Secretariat nayo ndĩ ũndũ yĩka nzama ĩtevo. Kwoou yu IEBC ĩkĩte kwĩkala vo. Oitu, kũu ndikwelewa nĩ kana twĩ asele ta nthĩ. Pyũ. Nũndũ yu mbee yu wasya, ila syĩtawa boundaries. Syendete ithelile yu. Nũndũ, Sinaĩkwa. Ĩĩ, nũndũ syendete ĩĩ, no ĩvinda ĩla ĩnangetwe kwa katiba. Ya boundaries. Inekwa nũndũ vai nzama. Kwoou yu kũendeea na kwĩkala tũte na IEBC nĩ kũhatarisha nthĩ ĩno mũno. Nĩ kũ prepare ĩla ĩtawa constitutional crisis. Kwĩna ma MP maisye thayũ. Kwoou constituency isu yekala kalivu mwaka, myei. Kwĩ wards syaisye MCA, Yeah. na ĩmwe nĩ ĩno ya vaa Mumbuni. Na vai mũndũ ũkũnĩthya elections. Kwoou yĩ mean andũ aa nĩ ene nthĩ ma denied right ya representation. Na ĩsu nĩ ĩmwe katika basic rights sya mwene nthĩ, representation. Kwoou ĩla tũendee na kũkũna syĩndũ ii sya siasa, no nginya atongoi mambĩsye kwĩkũlany'a ĩ, o twĩkĩte nthĩ ĩno mũisyonĩ wĩana ata? Vaa vai mũndũ Ngai. Vai mũndũ ũtakw'a. Kwoou ĩla mũũtia vacuum ĩno, nũndũ nthĩ ĩranĩawa na institutions. Na ĩkyo wona wasya katibanĩ, ĩka contemplate atongoi ala makesesa matevo kwĩkwata. Kwoou kĩla mũprotectia mũitonya kũwa institution. Na mũivangaa nĩ sawa. Kwoou ona syĩndũ itu ũsile tũyasya nandiko, nandiko, nandiko. Nandiko ĩendee na kwĩkĩa IEBC na ene nthĩ mũisyonĩ mũnene. Kũendeea na kwĩthĩwa tũte na nzama. Na nĩasya yu ta yu twoka ũvika myaka 2. Yu elections syathengea myaka 3. Na still vai commissioners. Kwoou isu nĩ risk nene mũno kwa nthĩ. Na nĩ ĩla twĩtawa irresponsible leadership. Kwoou, wĩthe wĩ wa opposition, wĩthe wĩ mũsumbĩ, wĩthe wĩ MP, whoever it is, kũendeea na kwĩkalĩa nthĩ ĩno ĩte na nzama ya IEBC, ĩsu nĩ failure ya leadership. Kũu nĩ ĩla yĩtawa impunity. Kũkua ene nthĩ ta mate na rights na mate na haki. Kwoou ngewa ya IEBC yaĩte kũminwa, ona etha yĩsĩla nzĩa yĩva. Kũu nzama ĩla yĩvo kwa oyu, ĩla ya selectĩtwe, ũndũ koti ĩnaisye, yaĩlĩte kũendeea na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Nũndũ ĩsu nĩyo yu ĩyo right. Kwoou isu syĩndũ isu sya kwĩkala nthĩ twambĩtye ũneenany'a vate nzama ya IEBC, nĩ kwĩkĩa nthĩ mũisyonĩ. Na naisye kwoou mũndũ Ngai. Wĩ mũndũ wĩsĩ sua woi. Kwoou ona wĩ kĩvĩlanĩ kĩva. Anybody can go. Kwoou twembe kweka kwĩkĩa nthĩ mũisyonĩ. Okay. Twembe kwekana na siasa duni. Tũatĩĩe haki na tũi create institutions. Kĩu nĩ kya mbee. Kĩla kĩngĩ ngũelesya, na nĩnaisye mwene nthĩ wakoneiwe. Na nĩw'o ngwasya, na nĩwetetwe na manzwe vaa nĩmũtavasya. Wiper ndĩ na strategy. Sisya syĩndũ ila syĩkĩkie kyumwanĩ kĩĩ, housing bill nĩvĩtĩthiw'e. Mbunge. Na nonie ma MP 149 maina mbungenĩ. Ila syĩndũ isu iũneenanĩaw'a. Kũu nĩvĩtie. Ĩsu ĩendee na kwongela ngalama ya mwene nthĩ. Nũndũ ĩla 1.5% nĩ kũendeea. Yes. Oyu myei ĩno ĩlĩ ĩthelile, andũ maendee na ũtilwa. Na metilwa koti ĩlũlĩte kana maĩtetha maitilwa. Na vai mũndũ kũneenea kyu. Kũu ketha wĩenda kũtw'ĩka ta alternative voice ya ũtongoi. Kĩĩ kĩndũ malĩtha mosie tene na makasemba akyo. Oyu tũneenea vaa Wiper ndyaĩlĩte yĩkwete ũtũnenga press statement. Maitha makwete kũseũvya legal team iende challenge housing levy. Koti. Nũndũ tũyĩsĩ kana nĩ koti. Bill ĩsu yĩvĩtĩthye ĩkasya nĩ koti. Nĩ levy, vangĩ ĩkasya nĩ tax. Ve mĩao ĩla yaĩlĩte kũina ĩla yĩtawa Tax Act. Kũu ve kũndũ meũvulany'a Tax Act. Watw'ĩka ndũnaĩva, wĩtw'ĩka wene na Tax Act. Aa maisyoka maitw'a ti tax, nĩ levy. Kũu maendee maumbany'a legal team ĩka challenge kĩndũ kyu. Ketha nĩmekwenda kwĩ associate na mwene nthĩ. Nũndũ syĩndũ isu ikwete mwene nthĩ. Oyu ĩno kwĩtwa SHIF, yũkĩte kwambĩsya, twambĩsye ũtila mwai ũũ. CS atindie aĩtye twambĩsye ũtila mwai ũũ wa katatũ. Yes. Ĩsu yũka ũtila 2.75% ya mũndũ w'onthe ũla mũandĩke. Nĩasya ve o still makũlyo meko maĩlĩte ũkũlw'a kĩ koti. Kwoou ketha Wiper yĩ ready na yĩ serious, nĩmaĩlĩte kwosa njukumu ĩsu ta mo ene nthĩ na maithi kwĩ kĩla twĩtawa representation. Ũnengane alternative voice ya kũneenea kyu. Okay. NSSF oyu, tũneenea vaa. Ve ĩla phase two, court ya Supreme Court nĩneenie yasya ruling ĩla ya mbee ya Labour Court yaĩ correct. Kwoou Court of Appeal nĩyaereie. NSSF makwete ũnengane circular, me andũ tilwai. Na yĩĩ nĩ ĩkũlyo yaĩte mbau kũthakw'a kotinĩ. Kwoou ketha kyama kya Wiper kĩ serious, kyethe kĩtũmie already kĩna maloya, Mũtũla ti lawyer. Metha mathakisye ĩkoani kotinĩ, ma interpretation. Ona kama yusinda, mwonanie mwĩka effort ya represent mwene. Mone mena andũ meo. Mena andũ meo maneenea. Kwoou mũndũ ona kũtwĩtĩa press statement, vai action mũtũnenga, vai kĩndũ mũtũnenga. Yu mwĩta action ya kyaũ? Okay. Kwoou ketha nĩ mwenda, na nĩngũkwasya, na nĩthĩwa ndyasya vaa, UDA nĩ vulnerable. Nĩmekwĩka mistake mbingĩ vyũ. Ikũũmĩsya mwene nthĩ vyũ. Wasya mĩao ĩsu yonthe vyũ na mbili isu yonthe siende na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Andũ maendee na kwasya mawĩa. Na ĩkĩo kĩnene nũndũ saa ingĩ ĩla mũsumbĩ ũkeũneena, akĩũneena syĩndũ ũkasanĩw'a eo Kenya no kana atongoesye Kenya ĩngĩ. Nũndũ ene nthĩ maendee na kũĩa. Kĩndũ kĩĩ kya nandiko kyaseũvĩtw'e nũndũ wa cost of living. Ii nĩ opportunity andũ ala mekwenda kũkitĩa mwene nthĩ maĩlĩte kũsyosa kwa mĩtũkĩ. Na kyama, yu ta kyama ta kya Wiper, kĩna ĩla twĩtawa ona ĩla maina mbesa sya kũĩva lawyer, mena many lawyers within themselves. Matonya kũenda kũkũna wĩa ũsu pro bono. Na mena supporters, lawyers. Matonya ũmea, osai kĩndũ kĩĩ mũtũkũnĩe pro bono. Nĩ kenda wĩthĩwe twĩna voice alternative. Kũu ĩla twĩthaa katika strategy, Wiper ndĩ na andũ strategic. Na nĩasya yu Raila ndesa ũneena. Nĩnaweta Raila ndesa ũneena. Nũndũ Raila no nginya amanthe ũndũ kũkwata kĩvĩla kya AU. Nĩasya ĩla tũilyĩ vaa, ithyonthe tũilyĩ vaa, tũyĩsĩ Raila aneenie kyaũ na Mũsumbĩ Ruto. Ĩla maĩ Mombasa. Nĩ kenda oke kwĩtĩkĩla amũvĩtĩthye. Oyu AU. Lengĩ naisye vaa, vai nzĩa Raila wũkĩla akatangaasa nũkwĩtya kĩvĩla kya AU. Mataneenanĩtye. Mataneenanĩtye. Vai mũndũ wĩsĩ athanie kyaũ. Haya. Na Ruto nĩ mũndũ wa siasa, nĩ mũteti. Kwoou kethe waneenie na Raila, no nginya methe maneenie ngoo sya kula. Kwoou twekei kũtinda tũikengana vaa. Ketha nĩtũkwenda kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ na twĩ serious ta mbaĩ na telembeta ya Ũkamba, twambĩĩsye kwĩ position na rights. Nyie nĩ ready makambĩta nĩũmaandĩkĩa report ngamea, osa isi ndũ ii, action plan nĩ ithi. And mantha ilo yatwae kotinĩ. Wĩ position ii. Mwĩsonewa kĩndũ kĩmana. Ngamũtavye. Nĩwamane Kalike nje. Nĩkwatia mheshimiwa nũkũtwaa kau. Tũtasomete maũtũmani, mũsyaĩĩsya nĩngũka kwaku kũsoma maũtũmani maku. Kũu endeea na ũtũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page ya Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Semba ku kw'onthe, tũma maũtũmani, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official, na ũkatia ũtũmani waku vau, nĩngwona maũtũmani ũndũ mwendeea na ũtũma live, na nĩngwosa simũ. Kwoou namba ya simũ ĩvu kĩonĩ, osa ũsave, na wakũna simũ wĩtheesya wasya wa TV kana redio yaku, nĩ kenda twĩse kwĩw'ana nesa ũndũ vaĩlĩte. Ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ ũla tũtwaĩĩsye. Mheshimiwa Mwanthi, ndiuka kwaku nĩ kenda tũsome maũtũmani. Ve kĩndũ Mwende ũwetie na nasya nĩtũkwoseleela vo kya ngewa ĩno ya AU. Na twasya ngewa ĩno ya AU ĩna, kwĩ amwe meũmyosa ta ĩna succession politics mbingĩ mũno sya vaaya mbeange. Ĩla ĩngĩ wakyumwa vaa nĩtũnaneeneete ĩũlũ wa maũndũ asu onthe. Ĩndĩ ĩkũlyo nĩ, Mheshimiwa William Ruto kwa oyu, vena reports kana nũkwĩthĩwa aitangaasa rasmi kũmũkwata mbau Mheshimiwa Raila Odinga nthĩnĩ wa kũmantha kĩvĩla kĩĩ kya AU. Na oyu tũneena, Raila e ngalĩko sya Namibia kwa mĩthenya ĩlĩ, nĩwĩthĩiwe ngalĩkonĩ ĩsu, anaĩ mathikonĩ ma president wa ngalĩko ĩsu ũla ũnatiĩtwe nĩ thayũ. Na ĩndĩ nĩwĩthĩiwe aikomana na head of states ma nthĩ kĩvathũkangan'yo, evo Tshisekedi, evo Ramaphosa wa South Africa, katĩkatĩ wa atongoi angĩ, endee na kwĩyũmbanĩsya kwosa kĩvĩla kĩĩ. Twasye President Ruto nĩwatangaasa Raila Odinga kana kũmũkwata mbau, nũndũ Mwende nĩwaisye kana Raila ndesa ũtangaasa atakwetwe mbau nĩ nthĩ yake, na nthĩ yake nĩtwĩsĩ nesa ĩtongoeswe nĩ President William Ruto. Twasye nĩ Ruto nĩwamũtangaasa kana nĩwũmũkwata mbau, nũkwona ĩlembeta kwa ngelekany'o ta ya Nyanza, ĩla Raila umĩte, malembeta ala Raila mũno ũkomandia, wasya ngalĩko ya Western vena Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi nĩwe ũkũwetekana ta ũtonya kwĩthĩwa atongoesye kĩkosi kĩla kĩkwĩthĩwa kĩ campaign ya Mheshimiwa Raila Odinga mwanyanĩ ũno wa AU. Nũkwona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ena ĩvuso ya kwosa malembeta asu ma Raila Odinga, kana on the other hand, Mheshimiwa Ruto, nũndũ ene nthĩ ma ngalĩko ĩsu matonya kwasya Mheshimiwa Ruto nĩwe ũsukumie baba, nĩwe ũsukumie baba Raila, mũndũ witũ, athi ngalĩko sya AU. Kwoou ithyĩ twĩ ngalĩkonĩ ĩno ya Mheshimiwa Ruto. Ĩsavu wĩyona ata? Tũsyaĩtye yu kula. Nũseo ongĩsũngĩo kyu nĩwete kĩndũ, ve kĩndũ Mheshimiwa wetie kya kana party leader wakwa nĩtonai Meru. Anendaa kũla kwĩ Akamba. Titonai Embu, titonai kũla kwĩ Akamba. Lakini Karaba. Ngĩkũlya nũndũ no twĩthaa mitandao na no twonaa o syĩndũ. No kw'o ki, no ethe ataneona stadium. Let's clarify, Mheshimiwa Kalonzo ana Meru nthĩnĩ. No tũnekie maũvoo. Na etĩkĩlwa nesa. Yes, he was there. Anai Meru, ona eka Meru, ona anai, I think anai Tigania. Aineena na andũ asu. Yes. No kw'o ki, no kwĩtha ataamwona e Luanda ya Vihiga. Ĩvinda ĩla waĩ Luanda, na nĩw'o waĩ na andũ aingĩ. Ti kũmini party leader eneena kana ĩtĩsya kĩvĩla vaa. Nĩnĩatendĩte mũkutano wake twĩ Ruiru. I was there. Waĩ mũnene, aineena na andũ ma kĩĩma. Kwoou nĩwĩthĩtwe ithyũ kana mũsisye kwambĩĩa wa kelĩ nĩsĩ nũendete ngalĩko ĩsu. No tũmwonete o Kisii. Tuesday nũendete o ngalĩko isu kũneena na ene nthĩ. Kwoou ti kũmini e Ũkamba as such, but also Ũkamba kana Eastern ti yo waĩlĩte ũti immediately. Yĩthaa yo ũseo na ũisonga ũkatia waneena na andũ maku. Ũkamea nĩ ngũthi na ĩndĩ nathi ũmantha, namantha, thi ũmantha, nĩ kenda makaũnenga blessings sya kũthi kũu kũla wendete. Okay. Kĩla kĩngĩ nũndũ kĩĩ wakũlya kyondũ wa AU, nĩ to me, nesu nĩ projection yakwa. Nĩtũnonie Mũsumbĩ Ruto athi vaa kĩĩmanĩ kũndũ kũtatũ, weethĩa kwĩna a lot of rejection. Na nasisya strategy kana kĩla ũtonya ĩtha kwete kũemploy. Kĩla ũkwete kũemploy nĩ kwenda ũmantha kula ya Luo Nyanza. No ũkwenda ũkau waweta kakwĩsa ese kwĩa kwasya ĩ, yu nĩmwĩsĩ nĩnatetheeisye baba ĩvinda ĩla wendaa nĩnamũtw'ĩkĩthisye. No tene kyu kyũkĩte, na nye projection yakwa nĩ kana eenda ũseũvya, aendete kũka strategy ya kwasya nĩ West versus East. Ĩla ĩngĩ nũnatũmĩie Hustler versus Dynasty. Dynasty. Nĩsyaĩtye eenda kũka na strategy ya yu kĩvĩla kĩkale kũũ kwitũ, kũũ nĩ kwitũ. West. East, nũndũ nĩ vya ta yĩna ũito. Ati wĩthĩe nũmĩtiĩte. Nũndũ nasisya ũndũ ũthiũũkie, nasisya ũndũ ũthiũũkie ngalĩko ya East Kenya almost yonthe yĩna rejection mbingĩ. Kũu no kwĩmba nĩyo card ũkuĩte. Lakini ningĩ naitũ tyo tũmĩene twĩona card ila sitũ sya kwĩsa kũdeal na kĩu. Nũndũ ĩsu nĩyo possibility ĩla nene yĩvo. Noyo card ũtonya ũkuĩa aũme asu ma vaya ĩtheo. Lakini ndikwona ĩtonya kũwork. Okay. Ndio na this time round. Kũkũ, they work. Mheshimiwa, nĩ kana party leader waku wona ene ĩvuso ĩnene ya kũinherit constituency isu sya Raila. Obviously and always siasanĩ. Kana ũtongoinĩ kwĩsa either vacuum. Kwĩkesa either kwĩ vacuum. Exit ya mũndũ ũmwe valikaa mũndũ ũngĩ. Kwoou, ketha Raila nũtonya etha i exit katika ka political arena ya nthĩ. Ũla namba ilĩ nũ, ũla ũatĩĩe nũ. Automatically nĩ Kalonzo. Martha Karua. Aiye, nĩngĩ Martha Karua, na nũneenie wasya nde ayumbe. Nũneenie wasya nde ayumbe, nde MCAs. Kwoou vai vandũ nũlikĩla. Wiper yĩ Taita, Wiper yĩ Mombasa, Wiper yĩ Kisii. Nĩtĩthĩte tĩithiũũka tũnaĩ Kajiado last week. Yeah. Tũnaĩ Kajiado County last week. Na andũ ala tũkwona mokĩte, andũ ala tũkwete ũkomana namo, Nĩnĩsĩ nĩtwangĩte vala vaĩlĩte. Okay. Nĩnĩsĩ nĩtwangĩte vala vaĩlĩte. We're on the right track. Twĩ on the right track na pena andũ nĩmeĩtĩkĩla Kalonzo mũno, ũndũ nyie ndaona kuma tene. Ũndũ kũnatwaa. Nũnakwĩa nĩnĩnayo Meru. Nĩnĩnayo Kajiado. Lakini nĩnene mvutio mwingĩ. Wasisya andũ ala ũkĩisye tũtembeaa mo. Na andũ. Na nũndũ na syĩndũ ila andũ meũneena. Nũndũ andũ meũneena mo mbene. By the way, ona kabila isu ingĩ, isu sya ngalĩko isu ingĩ, no wĩw'e wasi kĩndũ kĩla makĩisye ũneena, na kĩla meũtavya Kalonzo. Waisye nĩmamwĩtĩkĩlĩte. I can tell you, Okay. Ti Meru, ti Meru, mũneeni nũnokĩle. Ũla wĩtawa mwene nthĩ, ũyenda ĩthukĩĩsya ũvyũ sya mwene nthĩ. Amwĩa Kalonzo this time around, netha ndũimba keleveni, tĩkakwĩsĩa vau Ilovi, tĩ vesa lakini tĩkoka. Nũndũ nue, kwa oyu nue hope, nue tĩsyaĩĩsye. Kwoou nene nzĩa nene na mwanya mũseo wa party leader kũsumbĩka nthĩ. Thank you. Vaa Mheshimiwa Maluki nona wakĩlĩlye kw'oko mũno, ew'a ve vandũ wathi ũu wa mũtina vandũ. Wathi nova. Ĩndĩ endaze Kĩkũyũ, Ruto ndanelewa, naitũ no nĩelewa. Enda kwa siali. No ũseo na Mheshimiwa anene nesa. No ũseo ndinatha mena Imeru nye. Lakini wasyo ne manendie kũla kwĩ Akamba. Kũla kwĩ Akamba, ndiasyo kũla kwĩ Akamba, nĩ kenda maina na Kĩkamba. Nĩ kenda, Okay. nĩ kenda Kalonzo, ene mwendete nye, atwĩke a serious national leader. National leader nĩ mũndũ ũkwenda president. Ningĩ kongu nithiĩ kũtinda Ũkamba, na Akamba already mete, ĩtha nĩ wenyu. Definitely, Kalonzo aketha presidential candidate, Akamba no mamũkũnĩe kura. Tio sawa sawa. Nũndũ nowe mũtongoi wa mbaĩ ya Akamba kwa oyu. Nĩ sawa sawa. Lakini yu ĩtha nĩwatw'ĩkĩsw'e mũtongoi wa mbaĩ, ti lazima ũkathiũka. Nenda tumie, ti lazima akethĩa athiũkĩte na Senator Kĩo, Mawathe, ũkĩtha yu katika timu yake ala maandamene nake monthe, na Akamba. Nasya ĩ, natũmĩe means ila Ruto watũmĩie kuma 2018 to 2022. Wĩthĩthĩa ĩ, nenda ũndavye na mũtu, na mheshimiwa no ani prove wrong. Kana ve MP ũmwe wa kyama kya ODM, mai katika Azimio, openly wasya Kalonzo, tũkasupport Kalonzo 2027. Hakuna. Ndevo, kidogo tu. Ndevo wasya au. Maneno ya tunasimama na baba na Kalonzo. No ve vandũ vavikie vaa 2019, 2020, Ekũyũ makasya, ithyĩ tũũngama na Ruto, liwe liwalo. Uhuru e president na aumĩte Central. Ti sawa sawa. Tũsisya lĩ katika Luo Nyanza yu tũneena. Ve na MPs ala metawa waasi, nĩmatekie stand na masya mo methũkũmaa serikali. Na asu nĩmendaa ũmbanonĩ sya kumĩsye kwoo na makyasya, "We are going to support William Ruto." Yes. Ĩno ti West versus East. Nĩ ĩla ngũneena na isyai, ũkethĩa Raila nĩ genuine, aĩle kwĩthĩa ekĩe Kalonzo, na akanenge andũ make freedom. Andũ maingĩ methĩaa makyenda support Kalonzo ma Luo Nyanza, lakini kwa amanenga freedom. Amanenge freedom. Freedom ali, ũkethĩa no masiĩa. Ũkethĩa no masiĩa. Ũkethĩa Raila no athi, Kalonzo no athi Homa Bay kwa ngelekany'o. Na akĩthĩa na governor Gladys Wanga na MPs ma kũu, ona Raila atevo, na matonene wa baba, ũkĩthĩa masya, "Ũno nĩwe our hope." Okay. Nũndũ Raila enda AU. Ti sawa sawa. Vate kĩu, kwasya vati vacuum. Vacuum isu ĩka create wali nĩ aggressiveness ya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na andũ aya kwĩthĩa waũngamie namo, waũngamie na Raila, yĩũmanja no automatically makaũsupport. Ĩla endorsement ũneenea nĩ nenge Mheshimiwa Kalonzo freedom alike Nyanza. Kalonzo ĩla wathi, kũla wendaa na Raila mũno, nĩwendaa Kisii. Na Kisii ena, I guess, should be women rep. Oh, yes. Women rep wa Wiper. Na vena one MP. Ti sawa sawa? MCA, I think. No, several MCA, wameza na ũmwe kana elĩ. Lakini, twĩkwasya ĩ, ĩko twendaa this constituency ya Raila. By virtue of wĩthĩa Kalonzo amũsupported three times. Akamwĩa ĩ, nĩnakũnenga my blessings. Nũndũ Raila kwa ngelekany'o akatw'ĩka AU chair, ũu Mwinde asya, atia kĩwanza kĩ free. Na yu vethĩa na a lot of confusion katika Luo Nyanza, a lot of confusion. Nũndũ Raila, number one, has not mentored young leaders, na akaprepare, wĩsĩthĩa ngethĩa ndevo ũmũnthĩ, ũndũ nĩwethĩa automatic successor. Look at President William Ruto. Nũmendete young leaders, the likes of Ndindi Nyoro, Murkomen, and young Kimani Ichung'wa. Kimani Ichung'wa and likes. Ũkĩthĩa, in case ona kethĩa ata ivo, paisa kwĩthĩa na vacuum katika ndano, na kuiorganize ni rahisi. Okay. Thank you. Mwinde tu mwanani ũsu. From where you sit, no wasya Ruto nĩ genius when it comes to maũndũ aa mũno ma siasa, twĩkwatane na kĩĩ kya AU, nũndũ kwĩ amwe mekwona mũsukumo wake wa kũsukuma, kũsupport, kwĩ nginya nũkũseũvya committee ĩla ĩkwĩtha yĩ campaign ya Raila Odinga nthĩnĩ wa kũkwata mwanya ũno wa AU. No twasye masavu make nĩwakũnie tene amina na endee na kũvangĩthya mĩvango nĩ kenda yĩanĩe na wendi wake mũnene. Ndwona nĩ wĩva? Nĩasya ndimwĩta genius, lakini kĩla wĩkyo e mbee wa Azimio, atongoi ma Azimio. Nĩw'o we naweta. Nĩasya ĩla tũneenea vaa, oyu tũilyĩ vaa, twembe ũsisya ũndũ cabinet wake wa constructie. Ndaakwata kula Nyanza. Nyanza kwĩna minister na kwĩna PS ũmwe ala powerful. Kwĩna Owalo na Omolo. Na Omolo. Yes. Na nĩtwonete aendete mĩkutano Nyanza. Kwoou ona kĩndũ kĩĩ kya ũka endorse Raila, pengine nĩ kĩndũ waĩ akyonie tene. Kwoou already ena kw'oko kwake Nyanza. Na naisye vala ũnakomanie na Raila, ũũ nĩ mũteti. Nde kĩndũ kĩngĩ wĩtya Raila eka kula. Okay. Nde kĩndũ kĩngĩ wĩtha neĩtya Raila eka kula. Aya, yu nĩwonie, nĩasya nĩyo. Nĩmwonie ngavana wa Trans Nzoia aneena Natembeya. Nũwetie ngewa isu sya group na leadership. Natembeya ũndũ ũneenie, nĩmekwenda kũ consolidate voice ya Luhyas. Na aisye atongoi ma Luhyas masyokeanie. Na aineena ũu nĩeĩsĩ Musalia evo. Nĩeĩsĩ Wetangula evo. Yes. Lakini nĩwaisye tũtũngĩanĩe mawoni ta atongoi ma Nyanza. Na oyu nĩtũkwona nũendee na ũtw'ĩka, sorry, ma Western. Western, yes. Ma Luhya community. Na itwene nũendee na kũkĩla we mwene yu, nũendee na kwĩyaka ta mũndũ o mũtongoi ũtonya kwĩkwatw'a ĩlembetanĩ yu. Lakini bado ĩlembetanĩ yu yĩna andũ angĩ elĩ methaa me influential. Yĩna Oparanya, nũndũ Oparanya wasya kula syake ũla nũnakũnia wa Kakamega, nayo most populous, yeah, mbingĩ. Na mena Atwoli. Yes. Na Atwoli we weeyĩalainĩie na UDA na andeclare. Na ana atongoi influential katika community isu. Kwoou yu wasisya yu, na wasisya yu kĩvĩla kĩla ũmanengete prime cabinet secretary. Yes. Na speaker. Isu nĩ campaign. Isu yaĩ strategic campaign. Yeah, yeah, pameweta manai, 2027, yeah. Pameweta manai Kajiado. Ve minister. Amasai mena minister Tunya. Ĩla Tunya. Soipan. Uwa Tuya. Soipan, uwa Soipan, environment. Soipan Tuya, yes. Ĩĩ, na nũmanengete ivĩla katika mbunge. Aya, ũka vaa kwitũ Eastern. Yes. Twĩna minister mena? Elĩ. Elĩ. Na PS twĩna mena ata? Atatũ. Atatũ. Yes. Andũ asu meona influence kũu na atongoi by right. Yes. Na wasisya mbĩsĩ ũsisya kula ũndũ sya housing bill ikũniwe. Ma MP ala ma region ĩno ĩlembeta yĩ makũnie kula isu siana ata? Mevo. Waenda watala nũũtala kula siana ũna ikoka karibu itano thanthatũ. Na asu nĩ atongoi by right. Mwala, ĩĩ. West West, yes. Na asu nĩ atongoi by right. Kũu meona community na influence vaa. Aya, waenda Coast, ena maminista meana. Na anengete, nũmanengete kĩvĩla kya Senate Speaker. Mena minister, na mena ma PS. Kwoou wasisya ũndũ wa constitute cabinet yake, ona kũla ũtanewa kula, aseũvisye cabinet ena 2027 in mind. Ala mũsoma makaseti na news, nĩtũkwona ũmũnthĩ nũkũtw'ĩka nĩwambĩĩsye kũactivate ila ikundi sya hustlers, sya andũ ma bodaboda na women. Nĩasya yu, nĩasya pengine nĩtwambĩĩsye kwĩliwa kana nĩwaaisye hustlers. Mantha ũndũ. Na nĩtwĩsĩ ikundi isu watũmĩie. Nzĩa ila watũmĩaa, o ila wamanengae, o ila million twonaa imanenga. Nĩasya nĩtũrealize nĩwaaisye constituency isu. Ũw'o nĩ kana Kĩĩmanĩ nũkwona nĩkĩ ũtendelekwa. Kũu nde sure. Kũu aendee na kũsyoka grassroot. Na asyoka grassroot, pengine nĩasya yu vala ũkwona no ũkwona nzeve ya Kĩĩmanĩ nũndũ endete. Nũndũ nĩtwĩsĩ nesa ki kana UDA nzeve yayo Kĩĩmanĩ ti nzeo. Na ĩsu nĩ fact. Kwoou ona andũ ala me ũiku, ona waendete ũvuo mananĩ, ndũũnindi kwĩtha wĩ analyst kana wĩ mũndũ wa research kũmanya kana kĩĩma ĩkende na ũtiũka, na ĩkende pengine kũmũtia. Na ĩtwĩsĩ akasya 40%, akasya 40 kwa 100, wakule akwatie Kĩĩmanĩ, ethe katika mũisyo mũnene. Kwoou no nginya ambĩsye kwĩkũlya kula ila ingĩ twĩkwata va. Okay. Kwoou nĩtũkwona, ndiasya nĩ genius, lakini ndena opposition strong. Lakini masavu make ũndũ waelesya nĩ kana nĩwamakũnie tene. Na masavu make no mekĩte nesa. Kwoou. Kũno wasya ena, nĩwĩthĩtwe na strategy. Ena strategy nzeo. Ena strategy. Ũndũ mũna Wiper ũndũ waisye ena strategy. Ĩĩ, na ena strategy ĩtonya mũtethya. Kwoou no nginya mũkambĩsye yu, ila mũndili na opponent. Na yu ngwasya yu ketha ũw'o ki mwana witũ nũkwenda kĩvĩla, no nginya akamba kũelewa opponent yake nĩ kyaũ. No nginya akambĩsya ũmatch matambya ma opponent wake. Na yamba ũmanya mbee opponent ena advantage ĩla yĩtawa incumbency. Kwoou ĩla ũkũthiũũka kũu kw'onthe ethiũũka na mbesa sya silikalĩ, na itwĩse siasanĩ. Isu nĩ advantage ĩthaa nene mũno ya incumbency. Kĩla kĩngĩ, ena position ũtonya ũnenga andũ really. Ena carrots, kalati. Ũtonya kwĩkĩsya andũ makauma. Nũndũ we kĩvĩlanĩ. Ĩũka amwĩkĩsye kalati ya chairman wa board, amwĩkĩsye kalati ya appointment ya ambassador, amwĩkĩsye kalati ya, kũĩ na kalati ũtonya kwĩkya. Wĩ katika opposition, na wĩ katika nza ya silikalĩ, ndwĩ na carrots isu. Kwoou no nginya matambya maku maketha me ma mĩtũkangĩ, kũte ma mũndũ ũla incumbent. Nũndũ yu incumbency mean ya no mobilize, ona no kwetelwa kũkanangĩka. Lakini ayũka ũtũmĩa mwaka ũmwe kana myaka ĩlĩ kũseũvya maũndũ. Kũseũvya maũndũ, nũndũ ena carrots, kana ena kalati ũtonya ũnenga andũ. Kwoou no nginya makambĩsya kwĩka masavu moo tene. Okay. Makambĩsya kwĩ position. Na kĩndũ kĩla kĩnene pyũ, maiteka advantage ya weakness ya opponent. Weakness ya opponent, o yu tũneenea va, nĩ kana nĩwaĩtye constituency yake, ĩla ya hustlers. Na masavu make ma economics nũmavĩtĩtye, nũmavĩtĩtye. Kwoou ketha nũenda kwĩ brand, take advantage. Osa advantage ya cost of living na mistake ila iendee na kwĩkwa nĩ silikalĩ. Nĩ silikalĩ. Asante Mwinde. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩvũmbĩ ya siasa, atongoi mwamba ũvevũka vaini, twamba ũsya na mwene nthĩ measya ta. Nĩenda ũsisya maũtũmani menyu ala mwendeee na kũtũma, nĩ mũvea kwĩtha mwendeee na ũtũatĩĩa. 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe twĩ vo, twĩ live, na nĩenda kwambĩa na Facebook, na namba ya simũ nũkwona wĩkĩiwe vau kĩonĩ kwaku. Namba ĩsu ya simũ nĩ 0799870066. 0799870066. Ĩsu nĩyo namba ĩla ũkũna simũ nayo, 0799870066. Nĩenda kwambĩa na ngalĩko ya Facebook. Nĩenda kwambĩa na Facebook ngalĩkonĩ ĩno, nĩone maũtũmani menyu mwĩasya ata. Na wakũna simũ, tafadhali, wĩtheesya wasya wa TV kana radio yaku nĩ kenda twĩw'ane ũndũ vaĩlĩte. Kanisa nĩambĩĩa na kwambĩĩa kũya ĩũlũ, ala mwambĩĩa ũtũma ĩũlũ ĩũlũ. Twambĩe mũndũ ũkwĩtwa James Kĩvaso Mũtũnga yasya Paul Maluki, MCA wa Kĩthimũla kwa Mũtonga, ĩsu nĩ ndongoi ya vata mũno, excellence, okay. Excellent. David Elimu easya, kethya atongoi nĩ David Elimu kuma kwa Mũtonga Kĩthimũla Ward, ndavisye MCA wakwa twĩsĩ Kalonzo and we should all back him. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa David Mutinda, mwene nthĩ ndekwenda ngewa isu mbingĩ, enda ũla ũtonya kũkomboa nthĩ ya Kenya, nayo wasisya vai ũngĩ eka Mboo Ndwĩki, mwana wa Musyoka, ngewa isu mbingĩ mwene nthĩ ndekwenda. Samson Musyoka nake asya Ruto esukuma Raila athi Addis Ababa, Ethiopia, ayona ta ũkwĩthĩwa katheeonĩ kũsinda ũsumbĩ 2027, ĩndĩ akatelema mũno kwona ũla ũkũvũthya, ũla nĩ Kalonzo, aimũsinda na kula mbingĩ mũno. Aha. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Justus Mutale easya NADCO is a waste of time and resources. Presidential campaign needs strategy, money and great following, and Wiper lacks all of that. And 2027 Ruto atashinda saa 12 asubuhi. Nĩ ovaa Mwatate, nĩthukĩĩsye ũkũmbĩ vyũ. Akamba endeeai kweteela mbua leeward side. Hey. We, mwanasi, Mwatate, Mwatate nĩ Taita Taveta. Taita Taveta. Right. Boniface Cosmas, Boniface Kathivo, well said, Mr. MCA Paul Maluki. Yeah, it will be a direct win for Ruto come 2027. So for Ruto will still win juu numbers zitaongezeka. Wycliffe Mboko yasya, mwatinda ata? Twatinda nesa, nakwa natinda nesa. Nĩlwela ĩkũmbĩ ya siasa nĩ vaa Kamulu. Wĩ Kamulu yĩ va we? Nĩwĩsĩ Kamulu nĩ ilĩ. Ve Kamulu ya kũya kauntinĩ ya Kitui, Kitui Rural, na ve Kamulu ĩla ĩngĩ ya vaa Nairobi. Nĩasya ũmũnthĩ ĩkũmbĩ, ĩndĩ vaa wasya ata we? Aya, aya. Ha, sawa ĩndĩ. David Mwembithuka easya Erastus, ithyĩ ta Wiper tũina maana na NADCO, tũendete 11, 2027 twose ũsumbĩ. Aya, ũsu nĩwakwata MCA Mwanthi kw'oko. David Mutinda, ona ti Mũkamba ũkũlea silikalĩ, nĩ mwene nthĩ nũnoete nĩ silikalĩ ĩno. Cyrus Mutua Ndemwa yasya nĩ Cyrus kwa Mũtonga Maluki, kĩvũthya ũkatila na mũndũ ndekaa tongĩ. Ruto atũmĩie ũvũngũ na vau nĩvo mũũthelela. Ũsu umĩte waku. Aya, tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Mulwa Julius. Easya Kalonzo, etha nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, mbee ose atongoi ma Ũkamba monthe na aimanenga ndaĩa kĩla ũmwe, na yu akĩeteela ũsumbĩ 2032 kwa ndaĩa. Weethĩa Raila ndaaosa kĩvĩla ĩvinda ya Kibaki na Uhuru, no Kalonzo nake ndesĩ kumaala thome akathi kũmantha ũsumbĩ. Okay. Jonathan Mbuva, Erastus, kethĩa atongoi asu na ũimea syĩndũ makũnĩte nesa, yo ĩla measya Honorable SKM evetangane na NADCO report, yo syĩndũ imwe ila mekwona syĩ positive, ti plus kwake. Kya kelĩ, evetanga bado vena mũisyo nũndũ ĩ akambĩĩa kwĩtwa ala masyĩtwa na kũwetekana nde mũsimamo. Nyie makũlyo makwa no elĩ na atongoi asu masũngĩe. Ĩthukĩĩsyei. Number one, nĩkĩ NADCO ĩtethĩwa yĩ constituted organ na veo maũndũ maingĩ yaĩle ũkũna across the country, ũndũ nũndũ organ ĩla yaĩlĩte kwĩthĩwa yĩthũkũma amwe nĩ NCIC na ndyĩsĩ ĩthũkũmaa ĩndĩĩ. Number two, kethĩwa serikali nĩkũjali ene nthĩ, nĩkĩ a lot of government organs and parastatals syĩna duplicate of duties? For example, under Ministry of Water, vena a lot of organs. Why can't they merge them and form one more power organ? The same under Ministry of Energy, mara KPLC, REA, REREC, KETRACO, KenGen organs ithi ona ingĩ nĩ very dormant, nũndũ mawĩa ala maĩlĩte kwĩthĩwa maithũkũma methũkũmwa nĩ another government organ, na bado serikali nĩkũitengea mbesa. Kavaa andũ aingĩ makenũka, lakini as a country we save, ve maana maũ kwĩthĩwa na maovisi athũkũmi, wĩa woo, ũthũkũmi woo wĩ nthĩ na wĩtũmĩa taxpayers money? Can they merge? We, ena ũtũmani mũasa mũno, lakini watie mũmũsũngĩa. Ngethesye Paul Maluki mũno, ũsu etwa Eric Kiema, nake James Nzomi ũtũmani wake kanisa Nicodemus Manzi Kisau yasya, leo Ikumbi iko sawa sana, but uliza Muinde kama Raila ako na requirements, you so that I can vie, oh, ena requirement ila ikwendekana kũvie for a chair wa AU. Mwinde nũsũngĩa kĩu. Ĩndĩ nĩvethĩwe na kĩnene kĩu kya Raila credentials academic, eh? Na ĩndĩ Maluki vaa aisye, nĩ Maluki kana Mwinde ũla aisye na Germany, ũla wasomea nĩ kwatĩ Mwinde. Ngũlasya yo Kalonzo avũĩawa kĩ nĩ atongoi ala methĩawa malika silikalĩnĩ, na vai ũtethyo maumasya silikalĩnĩ makaetee Akamba. Jonathan Masive akũlĩtye ũu. Jeff Matheka easya, Maluki, unadanganya, Raila has mentored kina Sifuna, Babu Owino, John Mbadi na wengine. Aha. Samson Musyoka, mbĩtĩkĩle nzome ũtũmani wa mũndũ ũngĩ, nzomie waku, tũke kwa mũndũ ũkwasya ĩ. For SKM to make significant impact in the next elections, he needs to repackage his campaign strategy. In particular, he needs to personally be articulate on the issues affecting Kenyans. Something similar to the hustler narrative and bottom-up issues that capture the fears, hopes, wants, needs, desires and aspirations of the Kenyan populace. Such issues to be packed are issue to do with equitable and equal distribution on development resources and job opportunities. Number two, anti-corruption crusade, zero tolerance to corruption. Number three, consultation, transparent and participatory leadership. Number four, rule of law, etc. My free and unsolicited advice to SKM. Regards, Thomas Kithunzi. We. Haya. Aya maũtũmani methaa ma kĩvathũkany'o. Michael Wambua, Kalonzo ndethaa serious. John Akelo, people from Lake region get direction from one point, so if Raila is not there, he will direct his people to Kalonzo. Aya, ũsu asya Kalonzo aka inherit that constituency ya baba. Tough boy, yasya Rasas, ngethesya atongoi asu mũno. Kalonzo atambũke country yonthe, county syonthe sya Kenya, na ayeka ũsũngũka Ũkamba, vevoka watching from Pipeline. Aya, nĩ Pipeline nĩw'aa no Ũkamba mũnini. Nĩsoma ĩ maũtũmani elĩ ngalĩko ya Facebook, nĩsisye YouTube, nĩ kenda nose simũ, na 2, 3, 4, 1, 5. Jonathan Mbuva, o tũineenea sya NADCO report, tũikolwe nĩ report syĩthĩĩtwe iinenganwe nĩ Control of Budget na Auditor General. Yo livoti ĩsu serikali nĩmasyosaa na ũito kana yĩkaa ũvinga metho? Mister Mwinde, can you explain that please? Ona wanesa kwĩa Mwinde nĩwesa ũsũngĩe kũlya ĩsu, kũu not that. Wa mũthya ngalĩkonĩ ĩno ya Facebook nĩ kenda nũke YouTube, etawa Brave Coward. Wana etawa Brave Coward. We. Anasiti mũna. Asya atĩ, kethĩa atongoi asu na kwa Kalonzo ambĩe kampeni nũndũ baba athi AU, mbalasi syĩthĩwa ilĩ, asu angĩ nĩ mang'oi. Ai, aya mwĩthĩaa maũndũ maingĩ mũno. Nĩ mũvea mũno ngalĩko ya Facebook, Mũtongoi TV. Ĩsu nĩyo page yitũ ya Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na ketha ndwesa like page ĩsu yitũ, ũtiĩtwe ĩtina mũno nĩ maũndũ maingĩ ala twĩthaa twĩkũmbanĩsya ngalĩkonĩ ĩsu. Ti ĩkũmbĩ yoka, ve maũndũ maingĩ, maũvoo, vilingi wa maũvoo. Kĩla kyonthe kyakĩtĩka nĩtwĩthaa twĩkũnengelelya ngalĩkonĩ ĩsu ya page ĩsu yitũ ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ĩndĩ page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. No ũkathi ũkani follow, nĩsĩ ĩngĩ mũkũlalya page ĩsu nĩyo yaku kweli Erastus. Ĩĩ, nĩyo ĩla twatũmĩaa ya mbee, yaĩ na almost 50K followers, nĩyambie kũete maweku. Kũu ĩsu ĩngĩ nzaũ, mbatĩĩei vau, Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũke kwa YouTube. YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official, subscribe. Twambĩe na mũndũ kwĩtwa, asya nĩ Jeff Matheka kutoka Loitoktok. Hii office ipewe Karua ndio Wiper wawe na time ya kutafuta kura za 2027. Okay, Patrick Mbaya asya, principal akiwa absent, deputy principal ndiye hushikilia shule. So what I mean is Karua ataingia kwa ofisi. Paul Musyoki, Kalonzo, raundi hii tutachukua kiti cha urais, Raila akituondokea mbele. Dan Kanikavyu, Raila akikubali Kalonzo, kwisha. Na akatheka mũno. Nĩkwatĩasya Raila akikubali, ĩsi nĩ AU kana kyaũ. My question to Doctor Mwinde, Mwinde ũmũnthĩ wĩna makũlyo maingĩ, ndĩsĩ kana nũmanoti onthe. Since we have ever had presidential elections, Is there any president who has ever been declared by the sitting electoral commission na akakosa kukua president? Why can't? Kũlĩtye ndinamwelewa nesa nyie. Andrew Muya, ngathĩĩo ila syĩ andũ ma kĩw'ũnĩ nĩ mbingĩ mũno, na yu Kalonzo 2027 aendete mbaka ũsumbĩnĩ na vaikyenga. Raila evo na atevo. We, ũsu akopi wasya wa Mwanthi. Nake Richard Kĩsio easya ĩ, 2027, vaikethĩwa kĩndũ kĩĩtwa Azimio, Kikuyu kũkeethĩwa na presidential candidate, na still kũkaumĩla candidate o ũngĩ Azimionĩ. Kwoou meyũmbany'e kũsindwa nĩ Doctor William Ruto o ĩngĩ nĩ Richard Kĩsio, ngalĩko sya Mumbuni Masako. Cyrus Kavoele, yo aume aa matendaa kũsapoti Kalonzo mbaĩ yĩ nake mendaa ata? Okay. Sara Kilonzo, Erastus watinda ata? Natinda nesa Sara, kethĩa atongoi asu nye nĩnasyoka. We Sara maũndũ maku we. Anyway. No sawa. Manyanza Mulwa, ask Stephen Mwanthi, if they don't need Raila, how are they going to inherit Raila's voter base? Secondly, does Kalonzo have enough resources required to finance presidential campaign? Haya, Jeff Chalo, Chalo from Juba, South Sudan. What question does these Wiper leaders have for Kalonzo to win against the giant Ruto, who is massive for Kalonzo? Hai. Haya. Muli Sami, Erastus, salimia hawa waheshimiwa. I'm watching nikiwa Bomet. But kusema ukweli, Kalonzo people here at Bomet don't like Ruto because we do share with them. Kalonzo atest waters 2027 ndio 2032 agonge. Ũsu ya Rift Valley, eh? Haya. Simon Kioko, Erastus nĩ ovaa Mombasa, alafu 2027 president nĩ Kalonzo. Tosha. Tũke kwa nĩsisya ala ndanasoma nũndũ aingĩ mwĩkĩte ũsyokelela. Mũmbĩtĩkĩle nĩkĩle asu kenda ĩsĩthĩa nĩtwa nũndũ wa masa ala ndanasoma, namo nĩmakwatwa mwanya. Kwa ngelekany'o Patrick Mailu, John waku, Muli Sami, nũke kwa Mbatha Nzũkĩ. Tũsongete ĩmwe Erastus nĩ Nzũkĩ Mbatha kĩng'ang'i kya mbiũnĩ nĩ vaathĩka Bernard Makau ya Erastus tavya Mwanthi Kalonzo a support Ruto because politics syake syĩ below standards sya Kenya presidential politics. By the way, nĩngwenda tũkoneenea kĩu tũtaminĩte ĩũlũ wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, maybe in one way or the other, no akwatane na Ruto going forward. Na vaivo ya mũsyaĩĩsya wa kũlya. Nĩtũka tũminũkĩle na kĩu. Robert Mulaki, tell Kalonzo before people support him, akuwe na msimamo. But Ruto is the man and he will be the president come 2027. Ruto is one making deal for Raila, is the one making deal for Raila to come out of politics. Ezron Kioko wa Kioko, now Sifuna is following Kalonzo everywhere, which means baba amesema. Sifuna anaĩ na Kalonzo Nairobi, oka mathikonĩ Mheshimiwa Kalonzo navikĩte ma mother-in-law wa DG wa Masaku, Friday, DG wa Masaku Mwangangi, mother-in-law wake. Me Sifuna anaĩ mathikonĩ asu. Na asya kana me wĩlovi Kalonzo nũnamũnengie waziri. Na akũlya Akamba, kwani ũla ũnenganae waziri nũ? Akamba mamwĩa, "Ni president." So Sifuna asya, "Kwa hivyo wacheni mambo mingi." Na asya, Mwanthi ũnaĩvo. Yes, na asya kana kĩla Raila ũmenete nĩ kũsukumwa. He mentioned that. Aya, kwa ala maybe mwĩtha mũtanoona kĩu, kuna endi ũu. Morris Nthekani asya Kalonzo evange nesa vyũ mbesa tũkaumya tũmũsiasye. Haya, mbesa ikaumwa na Akamba. Evelyn Ellen, Wakamba kimeturamba. Hai. Arvend Sami, ona kwa ndawa Kalonzo ndakasinda Ruto 2027. Nũndũ eteela kelĩlĩke nako nĩkakwie tene mũno. Kalonzo hawezi ongoza hata ni na dawa. Ũsu nĩ Stella Mbithe. Nake nende nomina maũtũmani. Maũtũmani meana ata? Atatũ nĩ kenda nose simũ. Kwoou nũkĩte osa simũ, director Madam Lois mbũmbanĩsye simũ isu. Benjamin Mwithi, Erastus, watinda ata nesa? Ĩkũmbĩ yũkĩte nesa kũũ Somaliland. Ũmũnthĩ ndiĩ na mbingĩ, no ũtanu mwingĩ Nĩnonie Ĩsyũng'wa aikũnĩwa kelele Kiambu, ngalĩko sya Limuru. Majority Leader Kimani Ĩsyũng'wa, ene nthĩ nĩmamũvisye ngemi aineena ngalĩkonĩ ĩsu. We, Michael Mutilili, Kalonzo aendete mpaka 11. This time round, hakuna story ingine. Tourist cuts. Ask Doctor Muinde, kwa nini watu waamini Kalonzo hana pesa za kampeni? Na ngewa ya mbesa yũkie mũno vano. Ĩvinda ya Kalonzo ya ũsumbĩka nĩyĩvikie, twĩ nake 2027, ũsu nĩ Duncan Nzomo, na ĩndĩ Eric asya, kindly ask the deputy speaker Machakos why they are fighting in Machakos. Are they, and they belong, yet they belong to the same party. Aya, deputy speaker no wĩsa ithe nenia kĩu. Na ĩndĩ eka tũminũkĩle na mũndũ ũkwĩtwa ata. Nenda tũmine vaa nĩkenda nose simũ. John Mutinda nĩwe wa mũthya. Tarehe 9 mwezi wa 8, mzee tunamuweka kwa wheelbarrow straight to Bondo. Sasa Bondo ni AU, Addis Ababa. If Kenyans can take this clause seriously, hata hakuna mtu atathubutu kuenda maandamano. Raila hana master's degree, but ako na honoraries more than 20. Germany hakuenda bure, lazima apate AU. Ala meendea kũlya ngewa sya qualifications ya Raila. Aya. Aya, that's fair enough for SMS. Nĩenda yu twose simũ. Director, Madam Lois, are you ready? Nenda ũnengelele simũ. Aya, tafadhali kũna namba ĩsu ya Safaricom ya 0799870066. Kũna ĩsu ya Safaricom. Rasta soma comment yakwa niete thĩna oyu. Honorable Benjamin Mulandi, Mheshimiwa, kwa tũma SMS isu ingĩ nũndũ nĩyalũka kwa ndaya. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩsu ndĩũlika, eh? Tafadhali kũna Safaricom, kũna ya Safaricom ya 0799870066. Kũna vau, kũna vau. Na ĩndĩ Mheshimiwa Mulandi, ndũmĩa SMS ĩsu yaku ĩngĩ. Na ndũmĩa inbox. Aha. Kũna ya Safaricom tafadhali. Aha, Francis Maike, ndĩ wĩasya ata we? Aha. Hello, Mũtongoi. Hello? Nũmwĩw'a wenye, ndikwĩw'a mũndũ. We? Aha, kwa tujaribu ĩngĩ, kwa tujaribu ĩngĩ. Tujaribu tena. Tujaribu ĩngĩ kwosa simũ. Tujaribu ĩngĩ kwosa simũ. Aha. Na wakũna simũ ũineena tafadhali, eh? Nũndũ kwĩ andũ makũnaa simũ na mayĩema ũneena. Hello? Hello, Mũtongoi? Lois, ko ngwĩw'a mũndũ. Auski? Okay, vanini nĩkenda wĩsaithĩa Madam Director nĩ wathĩnĩkĩa simũ isu kana nĩwasisya thĩna ũtonya kwĩtha wĩ ngalĩkonĩ yĩva. Kana nĩsome maũtũmani mavũthũ vaa. Soma SMS yakwa. Ĩndĩ SMS isu ko ngũmyona. Jackson Mũrĩmi. Jackson Mũrĩmi. Kwatũma, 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 tũma, tũma, tũma oyuyu. Tũma SMS ĩsu oyu tũneena nĩmĩsome. Oyu nĩ kana tũendee na mbee. Nũndũ nĩwona aingĩ vaa mwĩasya, nĩnakĩla SMS syenyu. Nĩwĩsĩ saa ingĩ ta Facebook ikĩla, ilikaa ikĩlĩte o kĩla. Jackson Mũrĩmi, oo, nĩ eno nĩnamyona. Kũlya aũme asu aikũsũ Kalonzo nũkwenda ũpreso 2027, ena ĩtambya yĩu ya mbaĩ ya Mũkamba kĩ jumla, na kĩngĩ Kalonzo nĩ mũradi wĩva wĩkĩte Ũkambanĩ, tũkawona Kalonzo 2027 ekala ũu ndesinda Ruto. Kĩu ndiasoma SMS yaku. Tujaribu simwe. Frida Ndavi kuma Mwea Nthingini, Kalonzo tosha 2027. Ũsu nĩ ngalĩko sya Mwea. Mwea nĩkwatya nĩ kauntinĩ ya Embu. Aya. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena nao. Ĩĩ, nĩneena nao. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Aha, karibu sana. Nĩngũkwĩw'a yu, neena. Ai. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ kana redionĩ tafadhali. Wakũna simũ eka kwĩyĩthukĩĩsya. Petha na thĩna wa mĩtambo. Twĩĩw'ana, twĩĩw'ana, twĩtha. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Nĩneena nao. Ai, laisi, thĩna nĩ ta witũ. Tũjaribu ĩngĩ ya mwisho, eh? Alright. Na ĩndĩ, pole sana andũ ma simũ, nũndũ wa thĩna ũsu watũkwata vau. Kwoou, nĩtwĩthĩwa twĩsisya ĩngĩ. Lois? Oh, okay. Okay. Aya, nĩtwĩtha twĩsisya ĩngĩ simũ baadaye. Kwoou, pole sana andũ ma simũ. Aya, atongoi, inenda tũke kwenyu, ene nthĩ. Nĩmwamew'a kwĩ ala makũlya makũlyo na kwĩ ala mete mawoni moo. Nenda twambĩĩe na Mheshimiwa Mwanthi. Aha, Lois, mboesya simũ ĩsu. Mboesya simũ ĩsu nĩw'a yĩkũna kelele ngalĩko ĩno ya nthĩnĩ. Mheshimiwa, nĩwaĩw'a mwe ene nthĩ nĩmaũkũlya makũlyo, maumye mawoni. Etha nũlikene yu, masũngĩe mwanya wake. Yes. Na ngĩsũngĩwa ala amwe neew'a ma directiwa kũla nĩ. Ngĩwetwa kĩndũ nĩtiie mheshimiwa aweta. Ona kau no nĩw'o masũngĩo amwe maumĩla. Ayasya Kalonzo ndanetembea na ayumbe ma Raila. Na no nĩneew'a waweta wasya, ũmũnthĩ ũũ nĩtĩ, ũmũnthĩ ũũ vala tatindĩla vaa, Che Mũtheke. Tĩ na seneta wa Migori. Etawa Teddy. Tĩ na seneta wa Vihiga, Ototsi. Na tĩ na seneta wa, ndilikene nĩ kaunti va, lakini me nĩyo senior council. Tĩ na mo o vaa nĩ nini. Ojienda. Eh? Tom Ojienda. O, ti Tom, ti Tom. Sitwa nĩngũtavya, nĩ senior council, in fact, nĩ commission katika Senate. Na sio ũsu nĩwaweta tũnaĩ mathikonĩ na Sifuna. Na nĩkwatya ndeto ila Sifuna ũnaneenie. Ananeenie o nesa kĩla mũndũ akĩw'a. Kwoou ũkĩw'a andũ mekwasya endorsement kana kyaũ. No nasye nyie to me, kana kĩla twĩ against nĩ kũweta syĩndũ imwe tene. Ve ĩvinda, nĩkyo tũnaisye nĩtũnindi kwamba ũta brand Kalonzo. Syĩndũ isu siyũka, no twene mbee kwĩ kũtheu na kwĩ kũseo. Kwoou nĩtĩthĩĩtwe, aya, ĩvinda yu, party leader wa Luanda, aĩ na MPs aingĩ mũno ma ODM. Kwoou, na nĩkwĩe kyumwa kĩĩ o kũla ũendete no twĩsĩ nũkwĩtha na mbunge ma ODM. Kwoou ti alekye, ti aĩtĩ namo tĩtinda, atindaa na Wamalwa. Otise nĩ right hand man wa Raila. Ĩvinda ĩla taĩ Ruiru taĩ na Oparanya. Taĩ na Oparanya, eona party leader, taĩ nake Taveta. Ndikene ĩvinda taĩ ona Oparanya, Taveta. Kũendee na kwasya kana nĩmwĩthĩĩtwe twende na kwasya na andũ ma ODM. Syĩndũ isu siũwetwa syonthe syovo. Ve o kĩndũ Bwana Mwinde owetie. Na party leader nũnakĩweteie Embu. Kya kana issue ya cost of living nũkwenda kotini. Farm yake. In fact, nĩkwenda kotini. Kwoou nĩ understand, ma lawyers make maendee na ũseũvya files sya issue isu. Kwoou ti kũmini, vaina strategy, ti community yangĩĩte vandũ. Wĩa mwingĩ nĩ mũtethye. Na ũmwe no, nĩsyo ila saa ingĩ ũkũsyoka mũsyĩ thaa yenda ũsitũngĩĩa. O amwe ma syana syake. Ĩsu twĩtonyetha Mheshimiwa Maluke ayasya Kalonzo ume mũsyĩ. Na already we mwene nũkũmũlea. Etha aisyokewa amwe ala maĩte ũtaa Maluke kenda wĩthĩe. No wati o mũsyĩ wĩ consolidated. Nũndũ akatw'ĩka nĩwathi na maitw'a maineena mũthemba ũla meũneena, nĩwĩsĩ wĩthĩa bado. Painela block 100%. Nemanthwa o ikomana namo. Ona ĩla twonaa o Ruto ithiũka no waendaa o koti, endaa ko. No waendaa akatianena na andũ kwoo. Vai ĩndĩ kwĩtha kwĩ mathiko twasya tala tũnaĩ namo vaa Katangi, ma mũndũ wake wa vakuvĩ, na maybe ailea kũthi mathikonĩ nũndũ namo nĩ mũsyĩ. Ala manaĩ ũnaĩ na Raila kwa nani, Kitui, ndatonya ũtia syĩndũ imwe sya mĩsyĩ, nũndũ no kũno mũsyĩ. Okay. Kwoou tũelewe ĩla tũũmwona ai kũno syĩndũ imwe kũu kũkuvĩ, kũna no ũndũ wa kwĩthĩa nĩ mũsyĩ, na kwĩ o syĩndũ ingĩ wĩthĩawa na eka siasa, Andũ maumĩte mo vaasa, no nginya saa ila me saa syoo sya mathĩna, ũkaumĩla ũketha we ĩmwe namo. Aya, sũngĩa yu kwĩ mũsyĩ yakwa kwĩkalĩ. Ngĩsũngĩa sikwĩana nini message sya mwene nthĩ. Neethukĩĩsya 70% ya anene ala maneena mekwasya ĩ, ve na chance na ve nzĩa ya Kalonzo kũsumbĩka. Ũisisya kesi ta ĩsu ya Kĩmani Ichung'wah nĩtũnamyonie. Nĩtũnonie ũyo mũsumbĩ. Kwoou tũendee na kusũsya gap ĩsu. Issue sya mbesa, kĩla mũndũ nĩwonaa ũla ũngĩ na nzĩa yake. Kwoou tĩsua taathi tĩkatw'ĩka nĩtĩemeiwe nzĩanĩ. Ĩvinda ĩla Kalonzo ĩ Meru, party leader akũnie. Ĩvinda ngalĩ yenyu yathela mauta nzĩanĩ. Yathela nzĩanĩ, by the way. Yu ndĩsĩ nĩ syĩva na tethe issues no nao tũi address syo syonthe. Mwĩ sorted. Na nũnathiũkie 3 days. Mĩthenya 3 non-stop, ate kũsyoka mũsyĩ. Kuma Imenti, ila anokie, Karaba anokĩte ũvingũa ovisi, ũnavingũa vu nĩ mheshimiwa wa vau. In fact, ndũnaĩ katika nini yake. Ũyũ nĩ ovisi wa chama. Anesela Karaba aivingũa ovisi. Kwoou, ĩsu ti issue, na ketha nĩ issue, tinaisyo naitũ nĩ tĩvo. Na nĩtĩsĩ mbesa sya campaigns. Ndetha aũngamĩte matuka ala aũngamĩte atesĩ mbesa sya campaigns isiana ata. Nĩwĩsĩ. 07 nĩweetisye. Kwoou no weetisye akavũka. Ona yu no etie na kakavũka. Kwoou ĩsu ndikwona yũka kwĩtha yĩ issue. Okay. Thank you. Maluki. Makũlyo, ndĩsĩ no ve kũlyo kũlyo. Ndina kũlyo kũlyo. Ehe. Mũinde no na makũlyo maingĩ. Mũinde na makũlyo. Ĩno ndakwasya, nethukĩĩsye kĩla mwene nthĩ wasya. Na nũseo. Na nenda kwasya kũvika u tũendee nesa. Lakini mũsyĩ, nenda tũtũmĩe vaa Masakũ ta ngelekany'o. Nĩnalikana vaa Masakũ, vaa kidogo, Masakũ. Ve nalikana ve amwe asyaisya mekwa mekũlalya. Amũmenaa Kalonzo. Na mũno mũno merifa to you, nũndũ nĩwĩva no not to me. Amwe, ve ũmwe wa kwaku. Kwasya, ve ũmwe wa kwaku new'a. Ĩthĩ nenda kwasya lĩ. Vai mũndũ ũmenete Kalonzo. Na ũkethĩa advice ila twĩthĩaa tũnenga no kũno, no itekiwe positively. No ikwĩthĩa itonya ũtethya kyama mbee wa nyie ta mũndũ. Ĩla tũkũlasya genuine questions, tũyũmaanisya nĩtũũmena mũndũ. Oyu ve strategy ĩla kwĩthĩa ĩkya adopt oyu. Kwa a very serious presidential candidate. Ĩla ya scatter none, gather all. Kana ĩla tũneena Ũkambanĩ, ĩthĩa kweli nũkwenda president, aĩle ethĩe etie meeting ya Akamba onthe. Na nĩngwasya Mũthama used to try that, Mũthama. Senator Mũthama nĩwatataa ku mũno kwĩta Akamba onthe vandũ vamwe. Na nĩngwasya kuma Mũthama ĩla umie, ĩ idea ya kũete Akamba na atongoi vamwe, nĩ kenda wĩthĩe twĩ reason together. Nĩtaakwie. Na kĩla mũndũ ambĩe ũkusya ngalĩko ĩla yake. Eka ndũmĩe vaa kwitũ Kitui ta ngelekany'o, Kitui County. Yes, yes. So, it was very shameful. Mathikonĩ, manatetwe nĩ party leader. Ona MCA mololo nĩ kyama kya Wiper. Akyumangĩa speaker o wa Wiper. O the same ũmbano. Ũ party leader ovu. Nũndũ wa leadership wrangles sya Wiper katika mbunge itũ. Na party leader ongama, nde caution mũndũ anenge speaker ndaĩa, kana syĩndũ syaĩle kũ addresswa kũya in-house, syĩndũ ingĩ sya addresswa in-house, instead ya kũka kũ wash our dirty linen to the public. Ti sawa sawa. Ĩla ũkũnenge MCAs kwa ngelekany'o mwanya, ndiasya nĩwona manengete mwanya, lakini kwema ũkĩ condemn, inamaanisha nĩtũkũ agree na kĩla MCAs ũkwasya. Nake ũ speaker nũkũmwenda nũndũ wa, twasya tũ employ strategy ya scatter none, gather all. Nĩkenda wĩsĩthĩa ĩ, ĩla tũkwasya twendete kũsyĩma, twendete ta team united. Ti sawa sawa. Okay. Nĩkenda tũkyumalũka vantha, wĩthĩe nĩtwanengwe ndaĩa, twĩna solid block. Ĩthĩa nĩwethukĩĩsya, yes, 70% a Kalonzo nathi mpaka ĩlevenĩ. Yes, yes. Na vena other dissenting voices syĩ vau. Asu ti Akamba. Nĩ syana masoma na ala makuwatch mũno katika this thing. Na Akamba. Nĩ nũkua Akamba kwasya. Asu nĩmo maĩle kwĩthĩwa manthanwa namo. Maĩle manthanwa namo nĩ na mheshimiwa, lakini ti Kalonzo. Kalonzo aĩle kwĩthĩa emantha how to penetrate ngalĩko ila ingĩ, lakini ti Ũkamba. Yu ĩla watinda Ũkamba, nĩwe andũ methĩaa mate ũkelewa nesa. Ĩĩ. Right, thank you. Mwinde, yu mwanya nĩ waku. Ĩĩ, nyambĩa na ĩmwe yĩla ya reports. Nĩsĩ nũndũ yĩ technical. Yes. Nĩsĩ twĩ ngewa ya Nandiko na nĩsĩ ũla wakũlya ĩkũlasya kwĩ report mbingĩ ũnenganwe nĩ Controller of Budget, nĩ Auditor General. Nĩmaitekeaa serious. Nĩw'o wĩw'e ndĩasya Nandiko ndĩũtethya mwene nthĩ. Lakini ala meũelewa nĩ katiba kaitũ nĩ ĩla twĩtaa institution kana mũtalatala wa silikalĩ. Kĩvĩla kĩĩ kya Controller of Budget na kĩvĩla kya Auditor General nĩsyo isiasya, nĩsyo metho ma mwene nthĩ kwĩsĩla kwa atongoi ala nyuve. Yes. Kwoou ĩla wĩw'a report ya Controller of Budget, ĩla ũkwona report ya Auditor General, andũ asu maripotiaa direct kwa mwene nthĩ, lakini kwĩsĩla atongoi ala mwanyuve. Kwoou ĩla ũkwona report isu iteũaktiwa, mũndũ ũla ũkũũvalũkya nĩ mũmbunge ũla ũsakũĩte, MCA ũla ũsakũĩte, woman rep ũla ũsakũĩte, na senator ũla ũsakũĩte. Nũndũ report isu iendaa kwoo, iendaa kwa mũsumbĩ. Andũ asu mekĩtwe vu nũndũ wasya wĩa wa atongoi ala asakũe ateti. Kĩndũ kyoo kya mbee kĩla kĩnene vyũ nĩ ĩla yĩtawa representation. Yes. Na ya kelĩ ĩla yĩtawa oversight. Kwoou ĩla wona report ii iitangaaswa, syĩtangaaswa, mũndũ ũla ũsakũĩte ta mũmbunge wĩ parliament kana wĩ county assembly, nĩmo maĩlĩte kwoselela report isu. Nĩ kenda mamĩte ĩla twĩtaa accountability. Nĩ kenda yu makũlye andũ ala me katika executive, nĩkĩ kwĩna wonzu ũsu. Kwoou ũvalũku ũla mũnene twĩnaw'o, ketha twĩna ũvalũku wa report isu, nĩ katika ateti. Kwoou ũvalũku ũla mũnene wĩ atetinĩ. Nĩasya, wasya report imwe syumie nĩ report syĩna aibu. Mũndũ ta yu wasya ũndũ athũkũmi maendee na ũvinyĩĩwa nĩ housing bill, SHIF na nini, na ũyĩw'a Deputy President atũmĩie milioni 18 kũa ivĩla na katini. Syĩndũ isu syĩ aibu mũno. Tũyĩw'a State House, na ĩtwĩsĩ State House yĩkalaa yĩ mbanake na yĩ complete myaka ĩsu yonthe. Ũyĩw'a yĩalokĩtiwe mbilioni 1.6 ati kwĩkwe renovation. Na yu yĩkũlya ĩ, ii State House ii syatũmie mbesa syana kwakwa ketha twĩ renovate na 1.6 billion. Tũyona official resident ya mũnini ya mũsumbĩ, ĩla ĩnathelile, Ruto ayũka, yũona wa mwiso, na alikile vo yũkĩte ũthela. Yaakiwe na milioni 450. Tũyona yĩkiwe ati refurbishment ya milioni 600. Kwoou yu syĩndũ isu kwa mwene nthĩ, aendee na kwĩwa akasa mũsivi, aive koti tũive makoani. Lakini wasisya ũndũ mbesa iendee na ũtũmĩwa ngalĩ ya, nũndũ ici nĩsyo report sya Auditor General, ti report sitũ. Mũla waĩle isisya matũmisi ma silikalĩ nĩwe ũkũtwĩu. Kwoou ateti ala asakũe nĩmo maĩlĩte maikũlya makũlyo asu mbungenĩ. Kwoou ĩla meũneenea ũkũya, meũneenea kũũ nza, maikolwe nĩ mbungenĩ makũlye makũlyo asu na mai hold executive accountable. Kwoou kĩu no nginya tũelewe ta ene nthĩ. Kĩla kĩngĩ nĩtavya, nĩasya twĩ na majority leader va, na deputy speaker, sorry. Nĩ pe ruling nĩwetie ya Supreme Court. Na no nĩ sawa train na nĩ interact ya na county assemblies. Ve kĩndũ kĩmwe nĩmatavĩtye. County assembly iiũmanya, iyaĩsa interpret power ila manengetwe. Nĩasya ruling ĩmwe ya oversight. Nĩasya yu oversight sya county, ala ma oversight ya governor. Yu report mbingĩ tũimanyaa ila syaenda Senate. Ila governor metwa Senate. Na koti ya Supreme nĩyarũlĩie kana mbesa syonthe ila syoka county, syĩthe nĩ ila sya equitable share kana nĩ own source revenue, county assembly nĩyo ĩla yĩtawa primary responsibility. Kũu nĩmo maĩthĩtha maicheck governor etũmĩa mbesa ata ila syoka. Syĩthe sya national government, syĩthe nĩ ila syĩtawa equitable share, syĩthe no ila syĩtawa conditional. Mbesa syonthe ila syoka county-inĩ, nĩasya koti nĩwarũlĩie na wasya primary responsibility nĩ county assembly. Kwoou county assembly yĩna vinya wĩanene na wa mbunge nene kwa mbesa sya county. Kwoou ĩsu nĩ kĩndũ kĩmwe maĩthĩa mate kũinterpret nesa. Kwĩsaa ona syĩndũ itwaĩtwe Senate. Kwoou vai syĩndũ syaĩle yũka Senate, syĩndũ syaĩle syasoviwe katika county. Kwoou koti yalũlĩie kyu. Kwoou kĩu no kĩndũ kĩmwe masisya. Ĩkũlyo yĩla ĩngĩ nĩ ĩkũlyo nĩ ya Raila na mathangũ ma kũia EU. Nĩasya, nyie nĩ mwalimũ. Na yu nĩilyĩ vaa, nditonya kwĩtha nĩilyĩ vaa na kũsomethya na andũ mbĩsĩ. Kũitonya kũtw'ĩka nyie nĩ mwalimũ, nũndũ nasomethisye, ta yu nasomethisye KCA University. Nĩnsomethisye University of Nairobi. Kũitonyeka kwĩthĩwa nasomethisye ĩsomo yĩkambĩa yĩkaiũthela, myei 3 ĩkathela. Na vai mũndũ mbĩsĩ wambona kĩlasinĩ ndimũsomethya. Kwoou yu nĩ ĩkũlyo ĩmwe yĩthaa ĩkũlw'a katika mathangũ ma Raila. Atw'ĩka ai lecturer University of Nairobi, nĩnsomethetye vu. Tũyaĩsa ĩw'a mwanafunzi ũkwasya aĩ kĩlasinĩ kyake. Kwoou kĩu nĩ kwa mwene nthĩ ya judge. Tũyaĩsa ĩw'a. Okay. Nĩ asila twonie e Germany. Kũla endie kwĩtw'ĩka kwaĩ, myaka ĩla ũtw'ĩkaa waĩ ku yaĩ secondary. Isu syĩndũ imwe syũkie twonie social media, kana ĩla waĩ ku, isu yaĩ university syaĩ secondary. Na tũyĩsĩ endete kĩĩ. Ĩĩ. Tũyĩsĩ endete kĩĩ, na tũyĩsĩ agenda yake yĩ myaũ. Lakini kwa ala tũchanganua, ala tũsiasya nĩ itho ya, ĩla twĩtawa ndalũbini. Endete vu nĩasya nĩ kũlingana na kĩvĩla kĩĩ kyake kya AU. Kya AU. Yu kĩla ndonya kwasya, nĩasya katika siasa si Okay. Mwende o vanini. O vanini kidogo tu. Nĩ wasya keũkwatĩkana nesa, eko kasiwe nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩweew'ĩka nesa. Kwoou, pole, eka nambe kũtila kwa oyu. Eka nambe kũtila. Ndĩsyoka kwaku, Deputy Speaker, mũndũ wĩ nzũe. Ve mũndũ ũkũlilye ngewa ya, nĩnalilikana, nĩendee kũlikana makũlyo amwe ũkũlalw'a. Ngewa ya kaũ wa Masakũ. Kĩu nũkũ-address twĩmina. Nĩngũlilikany'a, ketha nũkũlwa. Ĩndĩ ve kĩndũ ngwendaa tũneenanĩsye, kĩndũ kyaneenwa no mũsyaĩĩsya vano, ĩũlũ wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa William Ruto kũkwatana. Kwa oyu, atongoi aingĩ ma kyama kya Wiper methĩlwe mayũka vaa ĩkũmbĩnĩ, Mheshimiwa Maanzo, Mheshimiwa DG Mwangangi, katĩ wa angĩ, nĩmethĩlwe mayasya, vaitonyeka, vai ũndũ vatonyeka Mheshimiwa Ruto kũthengera na Mheshimiwa Kalonzo, kana Kalonzo kũthũkũma na Ruto. From where you sit, Mheshimiwa Kalonzo no aswallow pride na kwasya, for now, kana kwatĩanĩa na serikali ona 2027, tũkathaũka o ĩmwe vai thĩna. Nũndũ wasisya menengane ngelekany'o ya Mheshimiwa Mudavadi, athũkana, kana athũka ngalĩkonĩ ĩno, nĩwaendie vaa na akwata kĩna. Mwanya ũla twĩsĩ oyu nĩ mũnene mũno, na ena docket ya Ministry of Foreign Affairs. Twasya Mheshimiwa Moses Wetang'ula, the same. Matwaa na Mheshimiwa Kalonzo. We ũmekwona Mheshimiwa Kalonzo akathengeana na Ruto? At least, maybe, kamba nĩ kwona kyeni. Kĩndũ kya mbee kana nasye, ti kũswallow pride. Na yu Erastus wasisya ũndũ nthĩ yĩilyĩ. Wasisya policies ila syĩkũetwe silikalĩ ũla wĩvo ĩ. Kwoou ki ũtonya kana wenda kũlika vo na tu ũnewe kana wose kyaũ. Nĩsyaĩtye na in black and white. Ona keka Mheshimiwa Maluki no kũtũtavya, no atũtavye. Akatwĩa kwoou ki. Kwoou ki, ona we ta mũndũ nũkwĩw'a na nũkwona policies ila siũkũnwa nĩ silikalĩ ũla ĩvo ti nzeo kwa mwene nthĩ. Twĩ very honest. Ti policies nzeo. No ĩthĩa yona ve strategy ĩkatũmĩka, nũndũ ti ya ũyũyu. No ĩthĩa yona Ruto akatũmĩa strategy, akwatwa kĩvĩlo ĩngĩ 2027, kwoou no stick vo. But as a fact, policies ila syĩ na silikalĩ ũla wĩkw'o ũmũnthĩ nĩ punitive kwa mwene nthĩ. Kũwĩasya syĩsa kũendana. Syĩsa kũendana na syĩsa kũlipa, vai vandũ syĩsa ũkomanĩa. Syĩndũ isu nĩ syĩndũ syĩ so parallel, such that vai vandũ syĩsa ũkomana, ona akasumĩkwa myaka 20, I doubt kana vandũ mesa kwĩthĩana. Nũndũ kwĩna policies syĩ na vinya. Okay. Andũ no malee kwona, lakini kĩla mũndũ nũkwĩw'a. Na nĩkyo kĩtumi wona kwĩna andũ marebelĩte almost all over. Na vai vandũ tũkwona Kalonzo ũtonya ũlikanĩla na silikalĩ ũla wĩvo. Otherwise, pia, yu yĩtha yĩmini, vala ngwĩ yitũ syaĩtye ngolunĩ, nĩtwaa. Yĩtha yĩmini nĩtwaa, na vai kĩvĩla kya ũsumbĩ tũkwenda. Nũndũ kũlika ũralika vala ũĩ, nĩtatwaasya. Thank you. Mwinde, wĩ sawa, lakini nĩngũka kwaku ũminũkĩlĩlye, na ĩkwatanĩsye na kĩĩ, kana mheshimiwa vano ambe kũsũngĩla kĩu. Wĩ wa kyama kya UDA. Ninyw'ĩ silikalĩ as we speak, kana kyama kya UDA nĩkyo kĩtongoetye. Kwĩ Akamba amwe monaa nũseo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akathengene na Mheshimiwa Ruto. In case akava kathi, ena mwanya, kwanza ena mwanya nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ĩsu, kana ngalĩkonĩ ĩsu nĩ packed. Kana si mwanya wĩkosekana, lakini wĩthĩa ũtena relevance mũno kwa Kalonzo. Kĩla kĩtũsumbũaa mũno nalĩ, na nĩw'o nonie 2022 katika elections, vathi ũndũ vanaendie nũndũ wa inconsistencies, kana kwĩtha twe consistent, that twaisye twĩthi, twĩso support Raila, na twamũsupport twĩthĩa twĩ andũ atumanu mũno. Na teka ũmũsupport, twasya twĩthi katika interview ya running mate. Na party leader ndatĩka ĩngĩ asya eka nĩthiwe. Na eka interview. Na interview nĩtavalũkile nũndũ ndanengwe running mate. Inconsistencies sya kwasya kĩĩ ndikwata kĩĩ kana kĩĩ, nũndũ aĩ vice president. Nĩkyo kĩla wakĩta ego, tũkamba ũmĩthesya for the sake of andũ maitũ. Kwĩthĩa nendo tũtũmĩe ngelekany'o ta Musalia. Vai kĩla kyonthe Kalonzo waaĩthĩa, Musalia nĩwakĩthĩie. Musalia aĩ vice president ata no myei 3. Aitwĩkaa nĩwe the shortest serving vice president. Lakini aĩ vice president. Musalia no waĩ running mate wa Uhuru Kenyatta 2002. Aconvincĩtwe nĩ Moi. Na Musalia 2013 nĩweetisye kĩvĩla kya mũsumbĩ, oka namba 3, o ĩla Kalonzo wookie, eetia 2007, 2007. Lakini ateka sit back, a retreat, aĩta kaũmbano, na aikũlya mokũlyo. Nakwĩa ĩ, ve afuasi, especially ala makwenda ivĩla, no masukume mũndũ vandũ. Mamasĩje no lazima wĩtisye. Na nĩngũmona Ũkamba mũno, nĩndenda ũmona. Mheshimiwa ti mũno. Lakini ve andũ makwenda. Ndũkawete masyĩtwa. Ndina wera mũno. Ve andũ masukumĩte. Ona Senator Kĩo ndieke kũmbe nake nũna confirm yasya. Ve mevo Ũkamba, methaa Wiper, masũana makoti ma Makĩtoso. Ve andũ masukumĩte mũnene. Na nũsĩ nye kuja kĩvĩla nĩ very expensive. In fact, na nĩ very strenuous. Mheshimiwa no akũtavye. Ũtũmĩaa mbesa, ũitũmĩa mpaka ũkĩambĩa sell your properties. Nĩvaliva andũ methe me honest. Vaikaũka, mo maikwata ivĩla syoo. Enda imagine the last time Doctor Stephen Kalonzo Musyoka waĩ katika ũtongoi kĩvĩla elected ni 2012 ya mwiso. Ningĩ tu waĩ vice president na MP wa Mwingi North. Oh, yes, yes. That was the end of it. Yu kuma vu mpaka 2022, 10 years. Ve andũ masakũawa na syama kya Wiper. Kwanza ũkĩla nĩmo mainĩ, na tikengĩ makyũka mai revolt. Ũkĩla yu nĩmendie na makilya kĩ. Ti sawa sawa. Lakini vaa 2026, ve andũ matananeena, atumĩa nĩmaneenaa. Na wasya waũkĩla ũkĩwĩka 2026. Kwĩ angĩ makilĩtye we. Ala makilĩtye yu, makĩla menena, makatwĩka me ũsupport kyama. Andũ mothi ũkana mũnene, nthĩ syonthe kw'o kwasya e mbunini. Ve makai mekaa asu, lakini masya mũnene no ũngamie president. Na asu nomo the same makengaa Raila. Yu Raila e ngoo aile kwĩthĩa aethũkĩe Kalonzo tene. Lakini ve andũ, nakwa ũmũnthĩ Raila akethĩa ate katika presidential matrix. Wĩthĩa, wĩsa kwĩthĩa ona Wiper kwa ngelekany'o. Yona governor Luo Nyanza. Kana ũkethĩa UDA ĩna MP Luo Nyanza. But as things do stand, asu maasya Raila no wĩtisye. Na asu methĩaa tayari ũnengana ona millions of shillings. Raila etie lepene. Okay. Kũrĩa ndatũmĩa mbesa yake kwĩnya kĩvĩla. Aya. Nĩkenda matũmĩe ĩ wave yake mwene. Ĩĩ. Nĩwakwatya? Ĩĩ. Kũu nenda kwasya, katw'o katw'ĩte. Ve mũndũ ũtũmĩkaa naĩ katika kĩlĩngĩsya. Ĩĩ, asante. Mwinde, minũkĩle vala ũminũkĩlĩlya, na tũyũka vau, nĩkwatye ũkatũmĩa ndatĩka 1 na nusu nĩ kenda nenda tũminei by 11:30, twaĩla kwĩtha tũiminũkĩlĩlya. Twĩna ndatĩka 10. Kwoou nenda ũtũmĩthe time nini mũno. Yeah, nĩsĩ nĩsũngĩa ĩkũlyo ya kaa Raila na qualifications sya AU. Na nĩnasya nyie nĩ mwalimũ. Na nĩnasomethie KCA, nĩsomete University ya Nairobi. Kwoou nditha naetha nasomethya course o myei 3 ĩkathela, na ĩtha vai mũndũ ũmbĩsĩkaa waambona klasinĩ. Kwoou kĩu kĩitonyeka. Kwoou nĩasya ĩla Raila ũtw'ĩkaa e lecturer University wa Nairobi, tũyaĩsa ona mũndũ kũũngama akasya mwalimũ wake. Na nasya, ve syĩndũ twĩkaa kũu Kenya, andũ meona mathangũ o dubious, makai makakĩlĩwa nĩ IEBC, na maitwaa ĩkoani o kotinĩ maatĩĩwa, na ĩkoani yĩkalw'a kotinĩ mpaka makesa ũmina tamu yoo. Ĩla mũthi AU kĩu kĩitonyeka. Kwoou tũyĩsĩ papers syake silyĩ ata. Okay. Lakini iketha ite right, AU ve challenge. Nũndũ AU ndĩfandiawa nĩ African governments isyoka. Africa ĩtwĩsĩ ithyomo isu. Kwoou no nthĩ ila ingĩ no kũsisya metho ũkethĩa no mavw'ĩkĩa. Lakini yu AU nĩfandiawa nĩ international bodies. Na mbesa ii international bodies, ketha mesĩ criteria na, yu ta yu ngewa ya mathangũ methaa me serious. Kwoou mathangũ asu maketha mena makũlyo, nĩ mũadvise kwa ndaĩa aeke. Ĩ, nũndũ ve ĩvinda ona President William Ruto aikũna campaign, waisye, "Kama kuna mtu makaratasi yake hatujui, Raila Odinga." On record, aineena kĩu ĩvinda ya campaign. Ĩ, kũu maybe, kana isu no twasye maybe sya siasa. Ĩ, kũu tũyĩsĩ. Kũu tũitonya kwĩkala vaa tũkasya ĩtwĩsĩ. Lakini maketha mena makũlyo nũndũ wa fund, okay, nũndũ wa fund ila ingĩ yũkaa AU, nĩ kũete mũisyo. Ve ũngĩ ũkũlilye, twasya Wiper ndĩ mbesa. Tũneenea kĩu based on what? Nĩasya ĩla nengĩ naĩ vaa Wakyumwa nĩnaisye. Ĩla kyavyũvie 2022, nĩtwonie vayũkĩla nguluvu ĩkwĩta Mount Kenya Foundation. Yeah. Na Mount Kenya Foundation, ala mataelewa kĩthyomo kya siasa, asu nĩmo ene ngusu. Na weew'a Mount Kenya Foundation, nao me ala meteawa ĩsaani ya milioni, kana milioni 10. Makai Safari Park, avika akalika cheki kya milioni 10. Na isye tũyaĩsa ona Ukamba Foundation, ona kambeni ona yĩva, ona ĩla Kalonzo waĩ kĩvĩlanĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ nawetie vaa naisye, wasisya Ũkamba, ũkũlya syĩtũ sya Ũkamba, na nĩ kĩndũ kĩ aibu. Nĩasya ĩla neanĩte myaka ya 80s, twanengawa molyo nĩ kenda tũkũne kula. Na KANU yatũeteaa molyo, yeetawa, kwa Kĩsũngũ tũmĩtaa logrori. Kũeteawa syĩndũ nĩ kenda mũkũne kula kwa nzĩa ĩmwe. Kuma twaeka ũetewe molyo tũkũne kula, kĩndũ kĩu kĩyaatuma nthakame nĩkyatũlikile. Na nĩasya ana ateti nĩmesĩ. Ithyĩ ĩlembeta ya Ũkamba, na nĩndembete, nĩasya nĩndembete Kenya yonthe. Ndi vandũ ndaendete. Vala ve tabia ya mwona mũndũ etya kĩvĩla, mwona mbesa. Kĩndũ kyu kĩ mũno, thĩna ũsu nĩ mũnene mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Wasisya Central, twĩ na MP asakũe yu. Moosiwe mate na kĩndũ, masponsiwa, mpaka mayũlika kĩvĩlanĩ nĩ ene nthĩ. Na nĩ ũkũtalĩla masyĩtwa. Nĩtũnoonie Bomet, Toto. Yes, andũ maimũsupport aithi na boda boda. Mayũmũlikya kĩvĩlanĩ ndu kyalika. Ona kamwana kave kamwe nĩ ka Meru. Kwĩa Meru, yes, yes. Ĩĩ. Kaenda, kataĩkĩa apostle. Mwirigi, Paul Mwirigi. Mwirigi. Yeah. Ataĩkĩa apostle namo, lakini akwatwa na andũ mayũlika kĩvĩlanĩ. No yeta mwakeli. Ĩĩ. Paa Ũkamba wamina kwasya nũenda kĩvĩla, andũ monaa watw'ĩka mũtĩ wa mbesa. Siasa ii liu. Oketha. Ĩĩ. Siasa sitũ no nginya twambĩsye kũelewa nĩ siasa. Ĩla mũndũ ũkwĩtya kĩvĩla, ndesasya kĩvĩla nũndũ ena mbesa. Mũndũ etasya kĩvĩla nũndũ nũkwenda ũtongoi na nũtonya ũtongoi. Kwoou andũ ala maitwe kula nĩmo masupportĩaa mũndũ ũla ũkwĩtya kĩvĩla. Na no nginya twambĩsye kũelewa nĩ lũka ĩsu. Nũndũ etha tũkaũngamya mũndũ Ũkamba atw'ĩke mũsumbĩ, no nginya tũmũnenge mbesa. Tweke ũtinda tũitavatava. Umye 100 yaku, numye 50 wakwa, ũngĩ ũla ĩna 1000 atũnenge, ũla ĩna milioni atũnenge, ũla wĩna ndeke, aje ndeke yakwa ngwĩkĩa mauta, mwana aketye kĩvĩla, okay, kyumwa ilĩ. Kwoou tweke yu kũtinda tũũmbombambania, tũnena ũla waku. Nĩasya kĩkũlyo yu ya mwisho ya Kalonzo. Ketha nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, no nginya eke ĩla twĩtaa brand ya mũsumbĩ. Na Mheshimiwa Maluki waweta, ketha nwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, message yaku yĩthĩe consistent. Watw'ĩka watwĩa ndwĩthi interview na ũtũisyo watw'ĩka na interviewni, ũvũthaw'a. Watwĩa ndika ũsupport ĩngĩ, na tũikwona vo ĩngĩ. Wĩsaa kwĩwa kama mayasya pomwe na vayetwa. Vayetwa. Kwoou syĩndũ imwe na wĩ mũtongoi wĩ at high level. Kava ketha ndwĩka ũndũ ũsu ũkalea ũweta. Okay. Ĩĩ, kwoou kũvindya saa ingĩ. Ĩĩ, kwĩka. Kwĩka vaa. Kũte kũneena, na twona walyũka. Asante. Na nĩasya Ruto alikile nũndũ ĩla Wang'o waũngamie aisye nĩendete mpaka 11. Na akũlya andũ mwasisya mwana ta nũndũ wa kula. Weethĩa ona etha nũkwona nũkũyĩwa. Ndatavya andũ lakini aũngama. Kwoou Ruto mũno mũno alikile, alikile nũkũmba ũla wonanisye. Ĩĩ. Kwoou ketha Kalonzo nũkwenda kĩvĩla. Yes. E brand ta we alternative voice. Ĩĩ. Thank you, ayũngama. Ĩĩ. Nenda ũsoma maũtũmani mavũthũ vano. Mheshimiwa Nzue ũneene ngewa sya Masakũ kwa ndatĩka ĩmwe. Na ĩndĩ tũiminũkĩlĩlya. Jonathan Mbuva etawa o Mugen, senator ũsu, senior counsel. Ramũweta. Ũla twĩ nake. Yeah, all right. Nĩwe ũsu. Bernard Mbithi Masa yasya, tavyai Kalonzo kana kĩvĩla kya ũsumbĩ kĩyendaa mũndũ wĩna via, kwoou Raila akwata kĩvĩla kya AU either anenga Ruto mwanya wa kũsinda na kura mbingĩ 2027. Jeff Matheka easya, niulizie Maluki kwamba yeye ni MCA wa UDA akiwa na wengine kama Kawaya, Maeke, Mwengi Mutuse na wengine huko kwao, gharama ya maisha iko chini? Tena, nini wamefanya tofauti na wengine? Na ni nini wamefanyia Wakamba ta mbai juu wako serikalini? Haya, na ĩndĩ Mheshimiwa Jonathan, kana Benjamin Mulandi, MCA wa Mũtonguni, ũtũmani nĩwesa ũtũma, easya ndi ũsoma. Mweshi nĩnoona ũtũmani waku, aĩtye, Erastus Kethi, Honorable Maluki is a friend, a brother, colleague and neighbor in Kitui County Assembly, our first chair kwa speakers panel. Ehe. Wiper needs to rebrand ahead of 2027. It's like Jonathan Muthama, Kivutha Kibwana and Mzee David Musila cast Wiper. NADCO report left out the issue of Ward Development Fund, so we as the Association of Members of County Assemblies, AMCA, do reject the report in totality. It's null and void. Finally, you can't oversight a governor who is earning over a million shillings and having a budget of over 10 billion effectively when you are earning 86,000 monthly. Honorable Keluma, MCA Mũtonguni Ward. Na ĩndĩ, kwanza, ĩla tũneenea ngewa ya andũ kũsakũa mate mbesa, ũyũ aĩ mũtwai wa bodaboda. Mheshimiwa Keluma aĩ mũtwai wa bodaboda. Asante sana, Mweshi. David Mutinda, mbona wa Mũtonga ndekwona thĩna ũla wĩ vaa kĩĩmanĩ, eona ũla wĩ kwa Ũkamba? Nake artist Thomas Muthui easya, "Hello Erastus, niko na swali hapa. Naona hao viongozi wawili wanasema eti Ruto amejipanga akisupport Raila, eti Raila maybe atamsupport. Swali langu ni, hamuoni kama Raila anaweza tumia Ruto na akipata hiyo kiti aseme Kalonzo tosha, ama macho ya utaalamu inaona upande moja?" Nũsũngĩa kĩu mũinde twĩmina. Nenda tũminĩei vau mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa mũthya nũũ ĩndĩ? Tũmanye ũsu wathi va. Nenda tũmine, nenda tũmine. Jonathan Mbuva, ve makũlyo makwa elĩ bado kũsũngĩwa. Number one, NADCO being constituted. Number two, merging of government organs. Ũsu ndanesa ũsũngĩwa, by the way, parastatals with duplicate duties. Na wĩtavya Mister Maluki kana Kalonzo ndeanĩa silikalĩnĩ na CS na PS ala mevo na atongoi ala makwataa silikalĩ mbau nĩyambĩte kũmaema, kwani me silikalĩ yĩkũ ĩla yaĩlĩte kwĩthĩwa yaminie kĩao kya NGO na Thwake Dam, na no makilĩtye na mayendaa kũmanya vakilĩtw'e, vavikĩtwe va, no wĩthĩwe wĩ silikalĩnĩ lakini ũte na vinya kana wasya. Okay, Samson Musyoka nĩwe wa mwisho kũtũvingĩa. Easya tũneene isanzũ tũteũkengana Ũkamba, tũkakwatana nĩ kwosa ũtongoi mĩtũkĩ, na laisi Akamba ekai ũkengwa nĩ kunda ngũtũme. We, monae ngũmbaũ yitũ Kalonzo Musyoka atatonya kwosa ũsumbĩ. Aya, na ĩndĩ nĩ asanti sana, nĩ pole mũno andũ ma simũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũyĩthĩwa tũtonya kũeleanwa nesa. Tafadhali, nĩmũtũekea ũmũnthĩ. Nĩsĩ mashabiki aingĩ nĩmatata ũkũna simũ, ĩndĩ menethĩwa mai kana yĩlika ũndũ vaĩlĩte. Kũu nĩtũthĩnĩkĩa kĩu, na kyumwa kyũkĩte, God willing, maũndũ maketha me sawasawa. Mheshimiwa Mwanthi, nenda tũmine, ve mũsyaĩĩsya ũsu nĩnĩsĩ nĩ mwĩkali wa Masakũ, ũkũlilye mũkwete ũkũngũlana ma kyama kĩmwe, nĩ kyaũ kĩendee kauntinĩ ya Masakũ? You are in a position to address that. Twĩmina. Nũseo. Mbee, kĩndũ kya mbee, ketha kwĩna kũndũ kwĩna kaũ mwingĩ, nĩ kwa UDA. Ona Ũkamba ndũnamba ũthengeea, nũndũ no twona kĩla kĩendeeiwe na Ndindi Nyoro na Gachagua, na nĩ mwingĩ wa Mũchomba. Kwoou syĩndũ imwe no syĩndũ syĩthĩawa. Na ndiasya issue ila syĩ Masakũ nĩ issue o sya maybe your interest. Na ũseo ĩvo nĩ kana ona andũ manene, nĩmakĩsyo nene na onthe mayasya mũsumbĩ wa 2027 nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ĩ level ĩsu wasya nĩ kũnenetwa wasya ũmwe kana nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ila ingĩ syĩ vaa nthĩ no issue isu sya mũndũ ũnũkwenda kũsisya ĩsaani yĩla ya ũla ũngĩ, we yĩla yake yo lĩu. Nũndũ kĩla mũndũ nĩwasakũiwe anewa mandate ma ũthũkũma, ũla anengiwe nĩ mwene nthĩ. Na no ĩndĩ twĩ mwaka wa mbee, kwoou vai mũndũ wasya we nũthũkũmie wake amina. Na yu akwete kũsisya akyasya ũũ ũngĩ anga nĩtokũthũkũma naĩ, nĩtokwĩka. Na nĩ self interest. Nũndũ ũw'o nĩ kana twaĩlĩte kwamba kũthũkũma mwene nthĩ, tondũ twanengiwe wĩa nĩ mwene nthĩ, tambe tũthũkũme. Na ĩvinda yavika, ketha ve mũndũ wĩtha ai feel kana ayona kũine kwondũ kũnaĩlĩte. Ĩndĩ aineena. Kwĩ amwe matheeie weethĩa mendie ũtw'ĩka ona nĩ ta MCAs. To me, nĩona kĩ kĩndũ funny kwĩthĩa. Na ndiweta ala maitũ, nĩwetwa na some MPs. Maina kĩndũ matonya, mavika andũ nĩmatonya kũ address. Mata address iye kĩla MCA waĩle kwĩtha ai address. Nĩkwatie isu nĩ imwe katika ila duplications kĩsyowetwa sya mawĩa. Yu ma MP, wesaiwa mheshimiwa twasya wa Mwala ineena, eneenea kĩla MCA wake waĩle kwĩtha aineena. Ũyaĩwa nĩ wasya woo MCA nũndũ nde address syĩndũ sya national ila siendee, ila sikwenda kwĩkwa, lakini eũka vaa kwa MCAs wĩthĩa syĩndũ isu ila ũkũneena nasyo isu. Na ve ĩvinda ya kũnengwa andũ mwanya makamba kũthũkũma. No syĩndũ andũ maĩlĩte kwĩvetanga nasyo, na nĩ kenda andũ maitũ makwate mawĩa. Alright. Kana mathũkũmwe. Minũkĩlĩlye yu. County, na nĩthĩĩtwe ndyasya mavinda maingĩ, county assemblies tisyo syĩthaa syĩ opposition ya executive. Nĩ kĩndũ andũ monete, mekwona ta kyo kyaĩlĩte kwĩtha kĩlĩu. Nĩnengane, for example, kĩndũ Mũinde ũwetie kya reports ila syũkaa. Naasya county assemblies ti ta tĩsĩ kana nĩsyĩkwaa katika kũsya syĩndũ isu masyonea Senate. Enda ũsisye katika website ya county assembly ya Masakũ, nĩyo report ila tũna discuss ya on Tuesday. Yeah, and that Tuesday, Wednesday, kyumwa kĩĩ. Na ũũ nĩtĩmbwa na ũũ nĩtĩmbwa committees ila tũinvitĩte CCs na CEOs from various departments. Nĩ kenda matũtavye kana tũneenanĩsye issue ya absorption ya mwaka wa 22, 23, ĩla twĩnayo already complete. Kwoou ti kũmini nĩtũsiaa nthĩ always, report sya COB syũkaa, na nĩtũsi discuss ya always. Na nĩ believe syĩ katika website yitũ. Okay. Ya Masakũ. Kwoou ithyĩ kĩla twaĩlĩte kwĩka nĩtĩkaa, na kĩla tũ correct nĩtĩkaa at that level. Na tĩisineenanĩsya nĩ kenda wĩthĩe mwene nthĩ watonya kũkwata services ũndũ syaĩlĩte. Yes. Yes, nĩ mwiso. Ĩĩ. Okay. Mwiso yu, ndeto syaku sya seconds. Kya mwiso, eka nĩneene ũndũ mũno twaneenea siasa sya national. Nenda nĩneene na mbaĩ ya Mũkamba atĩ kana tĩtũngĩanĩi mesilya vamwe, tĩtĩkĩlei. Nĩngũtũngĩa Bwana Mũinde mũvea. We no waisye ethĩwa katĩkatĩ, na nĩngũ agree nake kana all through esĩla, no esĩla, no balance. Lakini ta mbaĩ ya Mũkamba, tĩsisyei nĩ kenda tĩmanthe nzĩa, tĩekei kwĩvũthya. Ithyĩ mbene no ithyĩ twĩvũthĩthasya, na no ithyĩ tũkĩlaa kwasya, ĩ, ngania ndatonya. Nĩngĩ ndatonya nĩkĩ, na no mwana ta ala matonyete. No mpaka tĩnenge mwana witũ yu vinya. Na tĩineena na wasya ũmwe, na tivetanga kĩndũ kyatũlikile vaa mbee wa metho maitũ. Ma kana ti, anga nĩ ta vendaa mbesa mbingĩ. Kĩndũ kĩu nũve level ĩvikaa andũ makoka. Kĩvĩla kya ũsumbĩ, kũti mũndũ ũtonya finance kĩvĩla kya ũsumbĩ weka. I can tell you, o Ruto nĩwakwatie stakeholders aingĩ, nĩwakwatie andũ aingĩ, afadhili aingĩ mamũtetheesya na finances na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yes. Lakini tĩkatũngĩanĩa block yitũ na tĩinena na wasya ũmwe, na tĩyeka kwĩyenda. Kana nũndũ syĩndũ syĩilyĩ tondũ woni wakwa, no ta tũnaeteiwe silikalĩ ĩla yĩvo nĩ kenda tĩvũnye kũtũ. Na kĩla mũndũ nũvũnyĩte kũtũ wasisya nthĩ yonthe, kĩla mũndũ nũkwasya, kwa kweli kĩndũ kĩĩ tũneekie, no ta tũneekie, okay, no ta tũneekie twaĩlĩte. Tĩkakinya lainĩ ũsu nĩnĩsĩ 2027 twĩ mbana bargain nzeo, na twĩtha tũtonya kunya mũsumbĩ aumĩte ĩlembetanĩ ĩĩ ya Ũkamba. Yes. Nũndũ party leader ndena competitor ũngĩ vaa Ũkamba. Ũndũ taasya ketha ti Kalonzo tĩnenga ũngĩ. No, na nĩ mwana witũ ũmwe wĩtasya, no tũtwĩka kĩndũ kĩmwe ithyonthe, na tĩmũtetheesya nĩ kenda akwate ũsumbĩ. Nĩ mũvea mũno, Deputy Speaker, MCA wa Kalakala Ikatini Ward, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ. Twakwata mwanya ũngĩ, twĩkoka tũendeesye maũndũ aa. Nĩtũkũka. Asante sana. Kethĩa aheshimiwa onthe mbungeni ya Masakũ, Mheshimiwa Ndwĩki, Mheshimiwa Kaviũ, Mheshimiwa Mũnyanya wa Maeke, na ala angĩ onthe wakomana namo. Mheshimiwa, tũmine. Nĩ mũvea mũno. Nenda kũtũngĩa Akamba mũvea onthe kũla metwĩthukĩĩsye na maendee na ũtũsisya. Nasye ĩvinda ĩseo, na nasye kũvika vu, ĩ conversation nĩ nzeo. Na nĩneew'ĩkĩsye ũndũ atongoi maneenaa. Nenda ũkwĩa vala vaumu nĩvo nzĩa. Vau mekwasya, sijui ve atongoi ma Kenya Kwanza makũthi kũndũ makyũĩswe ngemi. Vu nĩvo nzĩa. Ĩthĩa nĩtũkwenda president witũ Kalonzo wa Musyoka nathi vandũ vetawa Garissa, athi auĩswe ngemi. Ũĩswe ngemi nũmanyaa nĩwambĩĩa ũtw'ĩka ngũmbaũ. Kũu wĩthĩe nĩ ĩla thick skin. Nũndũ ũtauĩswe ngemi. President Ruto na nũkimie, ngalĩ yake nĩkimangĩtwe mavia, akĩtye president. Na vu nĩwamanyaa, ĩthĩa wenda kũthi kwa andũ ala makwĩaa, "Yes sir, yes sir," then kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩtwaĩle kwĩthĩa tũendee na ũkyathũkĩa. Nĩkũlye kwa atongoi onthe na ala mekũneenea kwa niaba ya Akamba na mekwenda Akamba mosa ũsumbĩ, na ala me close mũno na party leader wa kyama kya Wiper, ala ndongoi ya Akamba, mamũnenge unsolicited advice ya ũndũ kĩvĩla kĩtonya kwoswa. Na makyekana na ĩla ĩtawa blind sycophancy ya kwĩta ũmũ please, kũmũkũnangĩa makovi. Ĩthĩa nĩ ũkweli nĩmekwenda atw'ĩke mũsumbĩ, mamũnenge ũtao ũla waĩlĩte. Na meke kwona ala mekũnengane advice ta matonya kwĩtha maimũvũa. Ũsumbĩ wĩ mantho na andũ maimantha ũsumbĩ. Waĩle ũtũngĩanĩa kura syonthe vandũ vamwe. Na ndavie, ou twasya, kĩvĩla kĩla tũũmantha vaa ti kya president wa Ũkamba, nĩ president wa Kenya. Tuone ĩthĩa nĩ presidential candidate alike katika other parts of the country. Yes. Na kyendea nesa. Tũmine. Ka mwiso nĩ andũ makwa ma kwa Mũtonga Kĩthumula ward. Yes. Nĩ mũvea mũno. Na ta mũthũkũmi wenyu nĩngwendeea na ũmũthũkũmaa. Na ndavye andũ maitũ mũno, na MCAs, Erastus, as long as MCAs, ũũ mheshimiwa wasya Mulandi, ti well remunerated, oversight ĩkesa kũkũnĩka ũndũ vaĩlĩte. Nũndũ MCA avĩtũkĩsya governor budget. Na yu ũkĩwa ĩ, enda wĩkale vaa nthĩ ũkĩta ũsyaĩsya. Nĩwe ũkwona kaũ wendee Masakũ mwingĩ na other counties. Nũndũ ĩ, waamua kwĩthĩa wĩ critic, wĩ kũnela oversight, ũtw'ĩkaa wĩ adui wa governor. Na we wĩ blacklist wa. Ti sawa sawa. Lakini ve na danger ya MCAs kwina tune ya executive kĩla ĩvinda. Twa compromise our oversight role, we are going to suffer. Does it mean, ũkaa nĩ ka second? Mbunge ya Kitui, mbunge ya Makueni, mbunge ici sitũ sya Ũkamba, sina tune sya governor? Nakũtavya lĩ, Does it mean that? Ĩla MCA aĩle kwĩthĩa ĩthi ũkũlya sivitalĩ yakwa ĩna ndawa, lakini nake no kwasya sivitalĩ ĩna ndawa, na ĩna ndawa, nĩ kenda oneke support governor. Vu nĩvo twambĩĩa ũvalũkĩla ta MCAs. Na vu nĩkyo kethĩa kĩ kitũ. Aya, asante. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ tũendee na ũneena ve ũtũmani wa Likavano. Salimia Honorable Kivuti sana. He is a great MCA who supports me 100%. Unaweza ũsu no speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Nake, Mheshimiwa Kevin Kinengo. Katĩsya. Asante, asante, asante. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Paul Maluki, MCA wa Kĩthumula kwa Mũtonga, kaunti-inĩ ya Kitui. Asante. Mwinde, tũmine. Ĩĩ, nĩasya nemba, nĩwetwa o ndatĩka ĩmwe ĩmwe. Ve mũndũ akũlya ngewa ya Nandiko. Nĩnzũkĩie ngewa ya Nandiko. Naisye, ve ĩkũlyo ya Nandiko kana ĩnaĩ well constituted kũpropose makũlyo ala ĩproposie. Kwoou nĩasya ĩla yĩsovika ĩvinda ya ũthakya report ĩsu na kũmĩneenea na pengine kũimplement. Pengine nĩtũkwĩsa kwona syĩndũ isu ichallengewa. Kwoou kĩu ĩtũũmanya. Okay. Nũndũ naisye yu, o vai vata wa challenge, nũndũ vai vandũ ve process implementation. Ũla ũngĩ wakũlya nĩasya akũlya Raila kaivu akatũmĩa Raila. Nĩasya ala mateũlewa kĩvĩla kya AU. AU ethaa e chairman wa asumbĩ ma AU onthe. Ma Africa. Nĩasya Africa yĩ ivĩla, yĩ asumbĩ 44. 54. 50, sorry, 54. 54. Lakini ve elĩ kana atatũ ala maexpelitwe nũndũ wa kũu. Kũu nĩwe chairman wa asumbĩ asu. Na ũtw'ĩke chairman wa asumbĩ asu ndwaĩlĩte kwĩthĩwa wĩ katika local politics. Kwoou condition ĩmwe nĩ kana Raila ndetha involved katika local politics. Kwoou ketha nũkwenda kĩvĩla kyu ndetha involved. Okay. Kwoou ngewa ya ũtũmĩa kĩvĩla kyu ndĩvo. Ĩkyo ũu aitw'ĩka amina kũlika vu, pengine 2027, ndetha atonya kwĩtya kĩvĩla. Kwoou kĩu no nginya andũ maelewe nesa kĩmini ata. Kya mwiso, nĩasya kwa atongoi, na nĩnĩtwe ndiacha no ala nyuve. Tafadhali tũsũvĩe ene nthĩ. Nĩasya twasisya makoti ala tũendee na kũĩva, makoti ala tũendee na kũaĩkw'a, na tũyona atongoi mayĩkala maisha me ĩũlũ mũno kwa mwene nthĩ nĩ kĩndũ kĩ woo mũno. Nũndũ nĩasya ona etha no deputy president kana no president. Na nĩtwonie mũsumbĩ wa, nĩasya wa Namibia alika kĩvĩlanĩ, ayasya aeteiwe bill asaini, aũĩwe ngalĩ mpya, akũlya vau State House vana ngalĩ inaendaa, na akũlya ngalĩ isu syĩ maaũ. Asya ketha ngalĩ isu syĩ maaũ na ninaendaa, nĩsyo kũiũtũmĩa. Aya. Kũu nĩ kwonany'a wĩnyivyo ta mũtongoi. Okay. Kũu ndũkatw'e tũkase mũsivi nũndũ wĩva makoani. Na itũ twene ũkwete ũthasya mũsivi na kũendeea na kũtũetea ngalama tũtavikya. Kũu atongoi, tafadhali tũsũvĩe mwene nthĩ. Thank you. Asante. Aya, Mwinde, mwongo ũngĩ wa mwomo ũngĩ wavingũka kai. Tũikakomana no vai ũmbene twendeesye. Ti asante mũno, si Doctor Mumo Mwinde nĩ mũtaalamu wa maũndũ aa ma kĩũteti. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno atongoi onthe nũndũ wa kũendeea kũmbĩa siasa ũmũnthĩ matukũ 25 mwei wa kelĩ mwaka wa 2024. Na ĩndĩ nĩ mũvea naku mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩtha watambany'a naitũ kwa masaa 2 na ndatĩka kauta ĩũlũ. Tũilyĩ nthĩ vano tũendee na kũneenany'a, na nĩkwatĩ nĩwoosoma maũndũ elĩ atatũ mĩsakwa, nyie nĩ na mĩsakwa yakwa, nĩkwatye me sawa sawa. Nĩmakuĩte mĩsakwa, nũndũ ĩkũmbĩ nĩtwendaa tũkausa mĩsakwa, tũkai tũkakua, tũkathyayo. Na nĩ mũvea wĩ mwanya kwa ala mailye ĩkũmbĩ, mũkũni wa visa Joseph Kawinzi, Mister Ngũmbĩ, director Lois Mũthama. Maitetheanĩsya na jamaa ũngĩ twa Ndongoi kana Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye aikĩthya kana mĩtandaonĩ twĩ sawa sawa, Facebook na YouTube, a stream andũ ma diaspora. Mwene mavĩvye nĩwamũvanga nesa ũndũ vaĩlĩte, na ĩndĩ graphics, ve mũrembo wĩtawa Winnie waĩkĩĩthya kana maũndũ me sawa sawa nthĩnĩ wa kĩoo kyaku. Nĩwoona maũndũ ũndũ vethĩwa vaĩlĩte. Na ndekũlwa nĩ Sam Maunda, ngalĩko ya radio Mũtongoi FM, aĩkĩĩthya kana nĩmwakwata ũneenany'a ũũ ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ Benjamin Mwaka nĩ mũvea nũndũ watũmbanĩsya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwa niaba ya timu ĩsu yonthe na Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo.